Halo, เมมเบอร์ครับเนี่ยเราเรียนเมนเทนการเจเนกานี้เปลี่ยนเลยอยู่สไลด์บาร์เองเราเมนเทนการเจเนกานี้ดีนี้เดซะไปมาจองยอดတော့ชั้นเสียลิเสียไงเยขอแสนนี้ครับเชียวเนี่ยชั้นเสียลิเสียไงเยขอแสนนี้กูติ๋นเสร็จไปมาเว้ยဖြစ်ပါတယ်ครับเนี่ยပြောแสนนี้กูน้ําเสียไงมาเราเรียนเมนเทนการเจเนกูสักครู่ไม่ได้อยากได้อยู่ส่วนสักครู่นี้บีอาไปต่อจ้ะบ่าနောက်เนี่ยเมียโหเนี่ยเมียอาเมียน้ําเสียนายอดด้วยแล้วบีนาก็คล้องๆนี่กูตาวนเนี่ยเมียเอาเ
里沈阳爷爷，好多人有，十来几宿，哪身边多家吧，我们呀。ဒီမှာတနင်္ဂနွေသားသမီးတွေရဲ့เนาะတနင်္ဂနွေသားသမီးတွေကလက်ရှိကာလအတော်အတွင်းမှာတော့မိမိတို့အနေနဲ့เนาะအရာရာကိုလုပ်ငန်းခိုင်ခန်းနဲ့ပတ်သက်လို့တနင်္ဂနွေသားသမီးတွေကလက်ရှိမှာဖြစ်လို့တဲ့အရာတွေဖြစ်ရှင်တဲ့အရာတွေကိုဦးစီးဦးဆောင်လောက်ခါမှာအဆင်ပြေပြီးတော့အရာရာမိမိတို့အနေနဲ့ကြံ့ကြာနေတဲ့လုပ်ငန်းခိုင်ခန်းဆောင်တာတွေကိုဒီအပတ်တာအတွင်းမှာပြီးစီးအောင်အောင်မြင်အောင်လုပ်ဆောင်လိုပါတယ်ခင်ဗျာเนาะလက်ရှိမှာတနင်္ဂနွေသားသမီးတွေကအရာရာမိမိတို့ကိုယ်တိုင်ဦးစီးဦးဆောင်ပြီးရဲရဲဝံ့ဝံ့ဆောင်ရွက်ရင်အောင်မြင်မှုတွေရရှိစေမှာအထင်ကြီးပဲဖြစ်တယ်เนาะဒါအပြင်မိမိအနေနဲ့မိမိရဲ့စိတ်ထဲမှာเนาะမိမိရဲ့စိတ်ထဲမှာဟိုတနင်္ဂနွေသားသမီးလက်ရှိမှာဒီကိုပဲသွားရမလို့လို့ဟိုကိုပဲသွားရမလို့လို့လက်ရှိကာလဟာဗျာများနေတက်ပြီးတော့ဘာလို့လို့ဟာလာဘာကိုဆုံးဖြတ်ရမလဲမသိကလေးနန်းနှစ်ခါနင်းတယ်လို့နှစ်ခါဖြစ်နေတတ်သောကာလအပိုင်းရှားဖြစ်တဲ့အတွက်တနင်္ဂနွေသားသမီးနဲ့လက်ရှိမှာအရာရာကိုတစ်ခုခုကိုရဲရဲဝံ့ဝံ့နဲ့ဆုံးဖြတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာနော်ကျမအိမ်ကပတ်သက်လာတဲ့ခါတနင်္ဂနွေသားသမီးတွေဟာငါကကကျမအိမ်မကောင်းတဲ့သူတွေရှူချာနေတဲ့သူတွေညံ့နေတဲ့သူတွေကလက်ရှိကာလမှာကျမအိမ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စေဝါကုပဂံယူခွဲစိတ်ပါကကျမအိမ်ဟာလာကောင်းမွန်လာပြီးတော့အောင်မြင်လာမှာပါသို့တော့ဒီအဖတ်တာအတွင်းမှာကျမအိမ်နဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါအစာအိမ်တို့ 1.5 တို့ 6 တို့နဲ့ပတ်သက်တာတွေဂယုဆိုင်စင်ကျင်တဲ့ကြောင့်ဆရာကထလောက်မှာကြားလိုပါတယ်ခင်ဗျာနော်တနင်္ဂနွေသားသမီးအနေနဲ့တနင်္ဂနွေသားသမီးတွေဟာဒီရဲ့အဖတ်တာအတွင်းမှာဟုတ်လားဗျာများနေရဆရာမှန်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အင်းကြီးသူနော်လက်ရှိအပတ်တာအတွင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ငွေကြေးကံနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါလက်ရှိမှာမိမိတို့အနေနဲ့လက်လော်ထားတဲ့ငွေကြေးတွေပြန်လဲတောင်းဆိုပါငွေကြေးကံနဲ့ပတ်သက်ရင်ငွေဝင်ကံတွေငွေဝင်ရမယ်လမ်းတွေဖြောင်းတက်ပြီးငွေကြေးကံကောင်းစီမှာပဲနော်ဒါအပြင်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့တနင်္ဂနွေသားသမီးတွေရဲ့လက်ရှိအပတ်တာအတွင်းမှာဆိုရင်လေယောက်ကြားနဲ့ပတ်သက်လို့ငွေဝင်ရတာမျိုးတွေနော်ငွေကြေးပြောဆိုလောက်ကံမှုတွေမှာမိမိတို့ကိုယ်တိုင်ဦးစီးဦးဆောင်လုပ်လိုက်ခါမှာငွေကြေးကံတွေအောင်မြင်အဆင်ပြေပြီးတော့အလိုရှိရငွေကြေးကံတွေရရှိလာပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာနော်ဒါအပြင်ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာလက်ရှိတော့တက်မှာတော့เนาะစက်ပစ္စည်းတွေကြောင့်ငွေကုန်ကြေးကျများနိုင်ပါတယ်เนาะမိမိတို့အနေနဲ့စားတောက်ကုန်လုပ်ငန်းတွေကြောင့်စက်ပစ္စည်းလုပ်ငန်းတွေကြောင့်အစာအိမ်ဝမ်းပိုက်စီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာမျိုးတွေကြောင့်ကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်လို့တနင်္ဂနွေသားသမီးတွေကလက်ရှိအပတ်တာအတွင်းမှာငွေကြေးအကုန်ကျများနိုင်ပါတယ်အလုပ်ကိုင်းနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါအလုပ်ကိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့မိမိတို့ဟာเนาะဟိုလုပ်ငန်းကိုင်းငန်းနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာမိမိတို့ရှေ့တိုးဆောင်ရွက်ဦးစီးဦးဆောင်လုပ်ရင်တော့ကကြပြီးတော့အောင်မြင်အဆင်ပြေနိုင်မဲ့ကာလဖြစ်ပါတယ်เนาะဒါကြောင့်လုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်ရင်ဗျာများနေတာမျိုးနှစ်ဖက်စဉ်းစားချင်းစိန်နေတာမျိုးထက်ဘယ်ရောက်ကိုကလုပ်တင်လဲဆိုတာကိုရေရေဝုန်းနဲ့ဦးဆောင်ဆောင်ရွက်လိုက်ရင်ဟုတ်လားလုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်လို့ငွေကြေးကံနဲ့ပတ်သက်လို့အားကောင်းလာပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာမှန်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်เนาะဒါအပြင်နောက်တစ်ခုကငကိုကလုပ်ငန်းကိုင်ငန်းနဲ့ပတ်သက်ရင်ယာရုတူလုပ်ငန်းတူအထူးသဖြင့်အမျိုးသမီးတဦးတယောက်ရဲ့အတိုက်အခိုက်တွေကိုပေါ်နေတာမျိုးတွေအထက်လူကြီးတွေရဲ့အတိုက်အခိုက်တွေကိုပေါ်နေတာမျိုးတွေကြုံရနိုင်တဲ့သို့တော့လက်ရှိမှာယာရုလုပ်ငန်းကိုင်ငန်းနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်အဆင်ပြေသွားပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာเนาะဒါအပြင်နောက်တစ်ချက်ကနော်အလုပ်ကိုင်နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะစရတကယ်မှန်တယ်တဲ့စေကမဲ့သွားနေရတယ်အဆင်ပြေအောင်ဟုတ်လားစေဝါကုသခံယူလိုက်ရင်အဆင်ပြေသွားပါလိမ့်မယ်ထို့အပြင်နောက်တစ်ခုကအလုပ်နဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါနော်ဟိုအထက်လူကြီးအကြီးအကဲတွေလုပ်ငန်းအပြိုင်ဆိုင်တွေနဲ့ပတ်သက်လို့နည်းနည်းလေးကြံ့ကြာဟန်တားမှုတွေနော်ဟိုကြုံတွေ့နေရပြီးအထက်လူကြီးအမျိုးသမီးတဦးတယောက်ကြောင့်စိတ်အနှဲငယ်ညံ့နေရတော့ကာလအပိုင်းခြားဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲဟုတ်လားလက်ရှိမှာမိမိတို့ဟာခရီးသွားလုပ်ငန်းကိုင်ငန်းနိုင်ငံခြားခရီးသွားနဲ့ပတ်သက်တာမျိုးတွေအဆဆရရအဆင်ပြေမယ်နိုင်ငံခြားခရီးသွားနေရှားနဲ့ပတ်သက်ရင်အဆင်ပြေအောင်မြင်ပြီးဗီဇာလုပ်ငန်းပတ်စပို့လုပ်ငန်းတွေအဆရှိတာတွေပြောဆိုလုပ်ပိုင်အောင်မြင်ခြင်းနဲ့အဆင်ပြေခြင်းတွေကိုရရှိစေပြီးမိမိတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာကြံဆောင်နေတော့ခရီးသွားဆောင်တာကိစ္စနဲ့ပတ်သက်လို့ဖြစ်စီဟာလာလုပ်ငန်းကိုင်ငန်းနဲ့ပတ်သက်လို့ယာတူတိုးယာတူတက်ပြီးတော့နေကိုပြောင်းရတာမျိုးတွေဖြစ်စီလက်ရှိအပတ်တာတွင်မှာတနင်္ဂနွေတွေကကြုံတွေ့ရမယ့်ကာလအပိုင်းခြားဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာနော်ငကိုကယာတူမတိုးလို့ယာတူတိုးခြင်းနဲ့သူတွေလက်ရှိအပတ်တာအတွင်းမှာရရဲ့ဝုံဝုံပြောဆိုလုပ်ကိုင်လိုက်ပါကတနင်္ဂနွေသားသမီးတွေကယာတူတိုးပြီးတော့အဆင်ပြေပြီးတော့ခရီးထွက်မှုသွားလာမှုဆောင်တာကိစ္စတွေမှာအဆင်ပြေပါလိမ့်မယ်ဒါအပြင်ငကိုကအခက်အခဲအကြအတဲပေါ်နေတဲ့တနင်္ဂနွေသားသမီးတွေကလက်ရှိမှာခရီးထွက်တာမျိုးစိတ်အမွန်းအောင်သွားလိုက်စိတ်မွန်းတာတွေပျောက်သွားအောင်ခရီးထွက်လာရင်အဆင်ပြေခြင်းနဲ့အောင်မြင်ခြင်းတွေအလီလီရရှိစေမှာအတေအကြပဲဖြစ်ပါလေခင်ဗျာနော်ဒီနေရာမှာလူငယ်တွေအခြေကြီးမှာတော့ဒီတစ်ပတ်တာအတွင်းမှာမိမိတို့အနေနဲ့ဟောမျက်နှာပွင့်စမ်းပွင့်သောကာလဖြစ်ပါတယ်တနင်္ဂနွေသားသမီးတွေကမိမိချက်သောမြန်လို့သောသူကိုဖွင့်ပြောဖို့လိုအပ်ပါတယ်တို့တော့ဖွင့်ပြောဖို့လိုအပ်တဲ့အခါမှာမိမိတို့အနေနဲ့ကိုယ်တိုင်တိုက်ရိုက်ပြောဆိုတာမျိုးတက်အတူတယောက်ရဲ့အကူအညီကိုရယူပြောဆိုခါမှာဥပမာပေါ့ဘယ်လိုပြောမလဲတူတယောက်ရဲ့အကူအညီဆိုတော့အောင်တွေတော့လိုနေတယ်ပေါ့နော်အောင်တွေတော့လည်းပတ်သက်လို့ပြောဆိုခိုင်းရင်ငွေကြေးကံနဲ့ sorry အခြေအနေနဲ့ပတ်တိုင်းလူငယ်တွေအခြေအနေမှာအဆင်ပြေသွားပါလိမ့်မယ်တမီးကြီးစားတွေအနေနဲ့ကတော့မိမိတို့အနေနဲ့ဟာလာမိမိရဲ့ချစ်သူကောင်းမလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့
Mimi ya cedu kau malih nepat tapi doh no, hala, alu nepat alu cedu mimi ya cedu kau malih tapi jiza kau diri ya, tu ya lengan kau ingat doh mak asih mabih mudi ha, mimi apa mak kayu masai dia doh, kayu sai mudi ku, lojen tahun dah ni doh, kalau mimi cebale, ina ini nepat alar ya ka, semua lumo pia dah bale, ina ini nepat alar ya, hala semua lumo pia dah bido, no, se oh asa saya ya, bos siwa ya si mabih lumo hala mimi, ini ye kisah mimi dia jauh, mida su kisah mimi dia jauh, asa saya ya dia jauh, oh semua lumo ne. Kau apa aku ayong cara, mungkin kau bawa subyong mi kau mung cara, mungkin jauh. Ayah ayah semua lumba pia ada tau kalah pada apa yang sampai. Pia dua, ina ina pada lain. Ayah ayah mimi apa kau mung cara ada dua. Nenek ni, ni apa ni? Siapa yang pilih nak hawa nanti? Siapa yang jodoh ni? Abiyah pusing ni, abiyah ni aku buat mood bocah siapa ni? Nanti asyik lah. Jisu deh malah, nasi aga, bahu masih ada lagi mudah bawa. Tapi cerah cerah bawa. So kau mi, nanti jangan lu. Oh, tanya mulai tatami dia. Mida suwi, engkau ini nak pada lain. Tadi siapa yang musang ya bawa? Amu kaisari, amu kaisari. Kau layang kunibu, mati mahu. Amu kaisari, amu kaisari. Kau biasa dia kama. Kau kau lain biasa lah. Mungkin cang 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 tengok tapa ni. Dah bin ni kau malam hari cang pisi. Ina ini pada lu. No, ni aku malam hari suami utah jendi. Ya abu toka dia aku cium jauh lah ramu di cung tapa ni. Sabi sini pada lu. Acu mabih bawa. No, sabi sini pada lari kaki usai bawa me. Todu, hala asal tahu ni pada lu kaki usai senjir biar me kalah pada apa je. Balu lo miao pas susu dia aku kaki muka bane. Miao pas susu awam ini dua senjir siapa sektor kaki siari cung lah me kalah pilih yo. Ho, ayah ayah kan lesima. Ni aku malam hari cung senjir ya ramu di. No, abu toka ya ramu di. Mimi ya enau hima mita susu hima suami utah jengat dapat leau jagat dapat dilon dapat miza dapat jimu dapat kita toka lah apa je. Siapa lagi kamera no. Ini hari ni pada lari mimi ha. Lashima, mimi tiang yulu de ayam yuri ku lom ni awe wadana ye tepat cama. Jauh si ni ramu wadana ni madu ni asal ni awe lom saun ni awe kalau bangsa yupi ni awe binya ini pada ini pisin ada pisin aku umur lom saun lobi awe binya ini pada lu aneh elit apa karo aneh ni dia awe aneh tadi dah senji awe kalau pisin. Todo naya cha neja pada cha no. Kaji dua lomeng ni nak pada ini, acobi barai. Todo we sasa ya ya, no, hala. Nengah jah kaji dua pada sya, yarum lomeng abi angsur ni pada lain, acobi de. Online show social media ni pada ini, bumbu dosa, loka ini loka lap sibido. Jauh kaji dua ni ini tua kongni, hala. Sasa ya ya, awam ni. Tiga ni ni sanjat pasu, tiga sanu kau mari, no, tiga sanu kau mari. Ti ni ni kena akhir ni ni acobi de kena akhir ha. Mimi ro ni ni, ni kena, ngah kena, u kena ha. Mimi adua kansara kau musi barai. Todo, acobi mabi de kena akhir ni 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 suino. Cuma beda kena akhir hari ini nasib. Tung kena ni, siapa kena siapa ni. No, ayah aku miao susu ya aku senyap loba. Asyik yang aku usai ba. No, atau yang aku usai ba. No, alusi aku biu musang ya dek akama. Tenang lah, jama. Tuma hok tenang lah. Tatami, tuma hok ni. Jasa beri tatami dina dua pan loi. Asas ayah ya, awam ni senji. Tuh tapi kandia ya tau kanu. Ya si sema. Ati jawab je. Tuh bi, payah fuga lah mui. Amin ane patalu. No, aku esy aten aku ane patalu. No, hala. Ya si amui, contoh ya biro. Bawa ya awam ni muda lah ni ku siapa ya si naime. Hala, sini sini kak, apa yang saya pilih balik kamera? No, tu biang wujud kan? Betul. Ayah yang lalu tak ramu di cangjani ramu di kau. Dengan kau jaya, kau mampu suruh lagi. Awam mungkin asing mampu lagi. Ya sih, mana dia jaya pilih balik kamera? No, aju bila yang ni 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 suruh kayang kayang yang, kayang kayang yang mubi ayang aju bila ni, aju bila ni dah ni ni tengah lah tu mahuk jasa bila tadi ni tuai pelu ini aju bila ni. No, luar aku bila musang juga time asas ayah awam asing busy luar aku. Luar aku bila musang juga time mimi lo ni ni no lapun lalapun sih aku apa pilih si luar aku bila musang juga dia kama mimi lo ya empat aku pilih si no mimi lo ya longan sabu aku pilih si lana bongsi aku bila kaca lo sudah awam ni dah suruh awam jenih tu dah sini ya si balik macam ni no di depan aku mah no asas ayah awam asing busy ya aku. Sasa ya, awam yang sibis ya, aduan. No, setiap jangan miao sibu. Ada yang wujud apa solusi? Ada yang ini solusi no. Mimi doha, no. Ayat siapa nak aku zabi? Ayat siapa nak suruh? No, ayat siapa nak suruh? Jauhkan ni, tenang ni, tenang ni. Enga, buat apa susah ni? Jazab ni. Jauh tau jazul eh. Tua jam ni, siapa nak aku zabi? Wepsi, siapa dah mimi wepsi? No, ni dah tau, ni dah tau jauh sibu. Ni dah buat. Tapi yang awam ini jenah dua belas ni, ya siapa me? Dia no, hala. Setiap ni ni, nasi yang ni tu, sasa ya, awam yang simpi sibu dua, kancara kongsi yang dua, luar mejeri ni ni tu, no, mimi lo ni ni, no, mimi lo luar mejeri ha, tido kakak masih laba u, tido kakak masih laba ni, mimi lo ya, awam muri simpi muri, tuta muri, ya si sibu, jeri ni ni tu, no, mimi lo ha, no, lanet tuk tato atau mui u, pisi, no, ubah mabo, lanet tuk tato lato u, kaling eli u, pisi, ini bawa ni, asih na ini, anau na ini u, pisi, di lomu bui sunjai biro, jeri asih lain, sasa ya, awam yang tuta bi, simpi tuah masuk ya, jangsi agak hoye ni, ke, tak ada, tenang ni tato mili. Setiap ni ani biro, nasi ani di asas ayah asim bi awam yang sibuk atau siaga hoja bising pribadi. Tenang ni dalam ini alu asas ayah kansa dah kau lu, no kandi ayah tau kandi ayah siapa si cangsu tau ni ne. Jaku dah kalah jalan aro, tenang lah dalam ini tu pribadi. Aku dah selesai nasi yang makan lo, tenang lah dalam ini ni biro, hoja ni biro pribadi. Kamu yang selesai nasi biro jawab, kamu yang tenang lah dalam ini ni biro pribadi. Tenang lah dalam ini ya, lassi apa dah biro maro. Tenang lah dalam ini ni ne, lassi apa dah biro ma. Mimi tu ha, lassi, no tenang lah dalam ini ni ne. Ayah ayah aku, muzik kaisa. Lengan kaisa,
ညီစီးပွားရေးကိစ္စစတင်လို့တဲ့ကိစ္စတွေကိုရရဲဝုံဝုံပြောဆိုပြီးတော့ဘုဒ္ဓတိသာမှာအရာရာမိမိအမိခံလောက်တာမျိုးနာမည်ခံလောက်တာမျိုးသူများရဲ့နောက်လိုက်လောက်တာမျိုးတကူအမိခံလောက်တာမျိုးကိုယ့်ရဲ့နာမခံလောက်တာမျိုးတွေလောက်ရင်အောင်မြင်ခြင်းနဲ့ထွန်းတောက်ခြင်းတကယ်ကိုရရှိစေမယ့်အပ္ပတာအပိုင်းရှာမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်တနည်းလာသာသမီးတွေကဒီရဲ့အပ္ပတာအတွင်းမှာရရဲဝုံဝုံနဲ့လုပ်ငန
ตัวเนี่ยเสียสนาเลยเนี่ยยิ่งจะมุกอารมณ์ชินนี่ตัวกาละอับปะดามิโกตัวเนี่ยหลาตาตาไม่ได้เลสีอับปะดามิมาไปใช้ยาสีนี่บาร์เรก็มีนะเนาะถ้าเป็นนอริชานี่เนี่ยจะมาเนี่ยปัตตาเลยค่ะมิมิโร่จะมาเนี่ยปัตตาเองอายาฮะล่ะอ่ะทุกท่านเนาะโอ้มาก่อนเนี่ยอัตตาเป็นยาอัตตาใครมิโอรีเจ้าจะมาเนี่ยนามิโอรีจงวานายเนี่ยด้วยอัตตาเป็นยาลีมาก่อนเนี่ยล็อกกี้เป็นยาอัตตาใครเนี่ยปัตตาเองตรีท้าบ้างไหมตรงนี้จุดยาอ
ဖြစ်တာတော့ကာလဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะငွေကြေးကံနဲ့ပတ်သက်ရင်ငွေဟာဝင်ငွေဟာထွက်လေထွက်ငွေနဲ့တသားလေးဖြစ်နေပြီဝင်ငွေထွက်ငွေဟာဝင်လေထွက်လေကဲ့သို့အလားတကမ်းတူညီနေသောကာလဖြစ်တဲ့အတွက်တနင်္လာသာသမီးတွေနေနဲ့ဝင်ငွေနဲ့ထွက်ငွေဟာဝင်လေနဲ့ထွက်လေကဲ့သို့ဖြစ်နေသောကာလပိုင်းရှားမျိုးဖြစ်နေတဲ့အတွက်เนาะငွေကြေးစည်းစိမ်မှုမှာတော့ဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ဝင်လိုက်ထ
lesima. Ati dego share twin dosha. Amari go pinsen lau ni ramu ta. Ati dego omo share twin dosha lau ramu pisi. Sadu lau ngani, sajau lau ngani. Ho, sadu lau dure lau di. Lau ngani ngani ati dosha lau bien pomo au mien tal nonto apa da apa yang samu pisi barek miano. To dube, yadu lau ngani ngani pata lare ka. Yadu lau ngani pata lu dape ta jeni ye. Aku ni de yashime. Yadu do lau ngani piau asasa ya ya au mien jeni du da jeni. Yashi zinai bare. Taja malu mimi do lau ngani dure ma pisi. Yadu dure ma pisi. Ma biau ma shi pisi ni du chenye. Hala, ho, ma biau ma shi pisi ni du chenye. Lesima ro, no tenela tata mi dia lau ngani ati saramu. Yadu piau namu. Yaru cuit ramu lo bien, aju bi awmian si naik negara apa yang siap siap itu, no, nengah jah kiri tuan nesha ne bataye, tapi gua aju bi bare, longan nengah yaru tu tak negara apa yang siap siap bare, tu bi me, no, pas gua longan bisa longan ne bata lari aka, mimi ni ne, no, mimi ya dapat lada jang pisi, ni gua mana mana udah ya gua kundi tahu lagi, no, wujud, hala, yaru longan tu tak tua biro, wujud kan, no, nengah aku ngajak niat datuk negara apa yang siap siap bare. Tu dua, sabit si longan ni aju bi bare, sajau longan ni aju bi bare, sanksi sesa sabit si de aju bi de. Tu dua satu longan ni satu gol longan ni kubai longan ni setuju ni kongsi pade. Online show social media ni pada lu aju bi bare, no tu dua, mimi dua, lesi mah, no. Aduh tu mian, mian tu mian ya. Aduh ini dah nampak tadi ya, mian ni kalau saya seni ya, bapak. No, tadi mian toka, bida toka, lapik bapak. Allah apa sih yang nampak tadi? Oh, Allah kau biasa nampak tadi. Allah apa sih yang nampak tadi? Baju bapak bini bida, anu bini tu kuman nampak tadi. Akak akak, aneh ni dia bawa ramu ni. Ada yang kah sih dia bawa ramu ni. Jom ada toka lapik bapak. Kena no, tu dua, no. Oh, mimi lo ni nene. Sih mana lo? Lungai dia sih mana lo? Mimi lo ya, tadi ini dah nampak tadi. Sekarang si dia mian marah mewi, mimi ye aneh cakup lahiran tau juga mewi, cuma tadi itu si ini pada lain lah si dia dapat apa maroh, dan ini latar mimi dia ni dia, oh, mabiah saya tua awam, betul aku tahu nale muni juga mekala apa apa macam ni, tapi kalau dan ini latar mimi dia si ini pada lain lo, umumin aku kata nale muci bu lo apa le, tunas ceri mian ini ramu le, no, oh, nale muni ni loya ada ramu le, Yusuf kaya ramu le, cuma nanya dua Yusai bebu ne, oh, tahu ini tomu le mian ini ramu le, cuma nanya, lumai si ini macam tu jiza ya si bu aduan. Ini dan saya ni ni soalnya, mimi lo ni ni, mimi cedok ni nudo tu ko, lesi mah pun biar bu mati mana, sekte mah we cikhega thalaga apu bi langsung si balai mesu lejang siaga thalang biar lupa le, hal, dah mian nado tu ko, no, oh, mimi lo apinya ini apa dah lari kama, mimi lo lesi mah apinya ini apa dah ini, bomo dosa lawu lo kau mana, oh, mimi apa cene sanari tenyu cene ayari biar mian ni ayari apa si, no, mimi lo tilo dalu tu ayari mule ko, segui ni ayari mule, ugu lain nado atau cara mian bomo talung kau mesti balai mesu mian, no, aduh tu mian. Lesi mami mih, lalu itu cuma lah, benar sekurang yang ramu anakan yang betul jiman je, cici mama taksi dokala kita dua pemu dosa, luka ini bu, luka apa lekam ya, no mimi lo ni ne, ho, sekian mah, uti jadi piang lemah tua bukan pemu juzah apa, ho, pada sekarang ni betul ramu di, dengan ni betul ramu di, ho, apa yang si dengan apa yang ni betul ramu di, pemu dosa luka untuk kala apa isha, siapa lekam ya, no, tapi engau ini betul ye, nene lising ye si ali, engau ini betul aje ada akak ke, nengge boleh jadi kala kita no, tu tu memang, engau ini betul lah ya kama. Mimi ya, engkau paye, zaman ini yang jenis mewah jang pisi. Mimi engkau paye, longan sih mabih mewah jang pisi. Mimi doa taya esok jangan itu deh. Aduh tapi engkau ini mah, nak uga? Engkau ini apa dulu? Show tarik dulu, si menyenyak dulu. Kau saya yang mekalah pisi. No, aduh tapi esok engkau ini,
aja ada akak ke begini bu, jadi amat yang apa inau ini pada lupa mama mau dek isali kan, sekarang ini asyik dia mian biro, aja ada akak ke muri, asyik anau ni, no, ubi ubi mulai, jombi naya dek dua, kuih biu saya senjepi wa, inau ini pada lara kan, nale muri luat apa ni, tata mungkin saya dijang ni naya mian muri, pita apa ni, no, tajam, penila tata mungkin alasi ma inau ini pada lupa ni balik, ome, tu apa ni, kau yo, siapa ni? นี่ลงเลยอยู่แกบ่ซอรี่บ่มีเป็ดบ่เนาะเสียทีเนาะซอรี่บ่ทําแม่เสียก็มีเป็ดไปแม้เนาะไลค์ก็มาเป็ดกูติล่ะเสียจุติจ้ะจุติแค่เทนนี่บ่เสียป่าวบ่บ่างน่ะเนาะโอเคสรุปไอ้หนองนี่มาพอนี่พี่ก็มีเป็ดจ๋าตอนนั้นไม่กောက်ละอย่างเปียเนาะไอ้หนองนี่เนี่ยปัดตายเนาะตะอีท้าผู้หมู่สั่งยัดเต็นตอกาละบ่เนาะสรุป เสียชิมามีเป็ดล่ะเสียก็ดูล่ะดายอกก็เอาลงเสียจุเทนเนาะเจนมีเป็ดล่ะเสียหุบบ่าเลยครับเนี่ยเนาะสรุปเสียอย่าไล่ก็อืมกูว่าดิกูปัญญารู้ละใช้หยอดออกมาเจนเนาะเออสรุปถ้าว่าเสร็จไปอ๋อตะเนละตะตะมีเนี่ยตะเนละตะตะมีเนี่ยไอ้หนองนี้เนี่ยปัดตะโลกะทุกปิยุใส่สินเนี่ยบ่ามั้ยตะตะมีกฤษดาดิจอกขยี้ตัวกฤษดาดิจอกสุญูตาจิงกฤษดาดิจอกไอ้หนองนี้เนี่ยปัดตะโลนั้นๆเลยตริจาสินเนี่ยยามไปกาลาဖြစ်ပါတယ်โทดูเ
ကျမ်းမာရေးထအထုတမင်အရေးပြားနဲ့ပတ်သက်လို့ကုဆတ်ယောဂနဲ့ပတ်သက်လို့ဘူးမှုကယူ ကျမ်းမာရေးထအထုတမင်အရေးပြားနဲ့ပတ်သက်လို့ကုဆတ်ယောဂနဲ့ပတ်သက်လို့ဘူးမှုကယူဆိုင်ရမယ့်ကာလဖြစ်တယ်အထုတမင်အသက်40နဲ့68တလင်းလာသားသမီးတွေကျမ်းမာရေးကယူဆိုင်ရမယ့်ကာလဖြစ်တယ်လေဖြတ်တာမျိုးတွေလေဖြန်းတာမျိုးတွေရာသီဥတုမှန်မှန်လို့ရာသီအလိတာဖြစ်တာတော့ကျမ်းမာရေးမျိုးတွေကျုံးဝနိုင်တဲ့အတွက်အဆင်ပြေပါတယ်ဟုတ်ကျုံးဝနိုင်တဲ့အတွက်အဆင်ပြေအောင်ပုံမှုကယူဆိုင်တင်တော့
ตัวเนี่ยเนาะอ่ะอย่าอย่าเนาะตะเนงเลยตาตะมี้ดิเนี่ยด้วยผัดลงตามမျိုးတွေဟာတနေ့လာตาตะมี้တွေအတွက်ညံနေပါလိမ့်မယ်ဒါကြောင့်စင်ညပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်เนาะလုံငန်းအပြိုင်ညရာတို့အပြိုင်ညစီဝအပြိုင်ညမိမိကိုအပြိုင်ဆိုင်နေပေါ်ထွန်းလာတယ်အပ္ပတာမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကယူဆိုင်စင်ညပေးပါ อย่าอย่าสิบีอ๋อมีสิอย่างตัวลั่นลนท้าได้งวยจี้เปลี่ยนแล้วต้องขันมายาเสียชื่อได้อจุ้ยดิกูอ้ามนาบาเนี่ยจำมาอีเนี่ยปัดตัดลาได้อาคาเว้ဖြစ်ဖြစ်ပြောဆိုလောက်ไก่เนี่ยခါมาပဲဖြစ်ဖြစ်လူတန်းကိုอ้ามนาကိုလိုအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะအဆက်ဆက်ရရအောင်မြင်စင်ပြေစီရအတွက်ဟုတ်လားအကျိုးပေးတဲ့ကဏ္ဍအခရာအနေနဲ့အဆက်ဆက်ရရအောင်မြင်စင်ပြေရအကျိုးပေးတဲ့ကဏ္ဍအခရာအနေနဲ့ဆိုရင်တ
ตาอย่างนี้กูสิ่งจะไม่บ้ายานุ่มพี่แม่มาเลยจิตสุดเดียมาเลยเนาะฮัลโหลสิ่งส่วนอย่างนี้กูสิ่งจะไม่บุลูอับบาเลยไม่รู้ใส่สิ่งจะไม่ยามเอกนั่งก็รอเสียบีกันนั่นนี่พี่เด็ดแต่เส้นนั้นเส้นต้องเสียลิ้นเสียดีลมเนื้อเสียบีกันนั่นเสียบีอย่าดีมาเสียยันนั้นเสียต้องเสียอย่าดีมาตรีท้าพิมพ์กูสามย่ายามเอกลาไปใช้ไปพี่เด็ดส่วนจังพี่เนี่ยเนาะอายาอยากสิ่งบีเอาเมียนสิอยากตัวลูยามุ่งมาพิมพ์กันมาลูฮัลโหลลูยามุ่งมา
ตัวเนี่ยเนาะอะยาๆเนาะตะนี้ละตามีญาติว่าฮอลันนี่เว้ยဖြစ်ပါခင်ဗျာเนาะအတိတ်တောင်ဝင်လို့တဲ့သူတွေကတော့သူကတော့လောကဝိဒူဆိုတော့ပတိကိုရှောက်ရတိတိအတိတ်တောင်ဝင်ပြီးပါအဆတ်ဆာရရအောင်မြင်စင်ပြီးစီဖို့အတွက် လိုရာမှုပြုမှုဆောင်ရွက်အတိုင်းမှာလိုရာမှုပြုမှုဆောင်ရွက်အတိုင်းမှာလက်ခုပ်လက်ဝါးခုနှစ်ဆက်တီးတီလိုရာမှုပြုမှုဆောင်ရွက်ရင်တနင်္လာသာသမီတွေဟာကန်စာတာကောင်းကျင့်နဲ့ရရှိပိုင်ဆိုင်နေဆိုတဲ့အကြောင်းစီကဟောရင်းနဲ့တနင်္လာသာသမီတွေအားလုံးဒုက္ခတွေဝေလို့တောကနိုင်နေတာနေကင်းဝေးကြပါစေကြောင်းဆုတောင်းရင်းနဲ့ဒီတစ်ခါလက်ကြလာတာတော့အင်္ဂါသာသမီတွေနဲ့ဖြစ်ပါတယ်အခုတခါ
ไอ้ยาเนี่ยเนาะตะนี้ละตามีญาติว่าฮอลันนี่เว้ยဖြစ်ပါတယ်အဲအရာရာကိုစိတ်မောလူမောဖြစ်ရတတ်တယ်အခက်အခဲအတိုက်ခိုက်တယ်များတတ်တော့ကာလာပိုင်ချာပတ်တာမျိုးဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီလက်ရှိအပတ်တာအတွင်းမှာဆိုရင်တော့အရာရာပုံမှုပြီးတော့ဟုတ်လားဟိုအရာရာကိုဆရာရဲ့နဝတ်သမီးရဲ့ရုပ်စိုးပါတယ်ဆိုပါတယ်အဲစကားတော့တရားပါတယ်ဆရာကကိုယ်ကိုအမြဲတမ်းရှင်းတယ်ပြောတယ်အဲ့ဒါမှဆရာရှင်
ဒီကနေ့ဒီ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 နေ့
ဖြစ်ရှင်တဲ့အရာတွေကိုဘယ်ခါနေစတင်လောက်ရမှာမသိဘဲနဲ့အရာရာဘယ်လိုလောက်ရမလဲဆိုတာအဖြေချာနေတော့အစဉ်ပြေမှုတွေကိုလိုလားနေတော့စိတ်ဆန္ဒတွေဖြစ်နေနေပါတယ်အင်္ဂါသတ္တမိတွေနေနဲ့เนาะဒါကြောင့်မလို့အရာရာကိုအစဉ်ပြေအောင်မြင်အောင်စဉ်းစားတွေးခေါ်နေတော့ကာလအလိုရှိနေတော့ကာလဖြစ်ပါတယ်ပုံပြင်ခရီးထွက်ရှင်တဲ့စိတ်တွေခရီးသွားရှင်တဲ့စိတ်တွေပေါ်ပေါက်နေတတ်တယ်လက်ရှိအလ
ตัวเนี่ยเนี่ยเนาะอะยาๆเนาะตัวเนี่ยเนี่ยเนาะอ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 ะตัวเนี่ยเนี่
piang pula mew piang leku baga aw min jin ne tudat sin ne yasi ba me na go ga khwe sai longan ni operation longan ni dilo mew alou de go lou saung mu atwa han da jan ja mu de chi ni de a kha yin ga ta tamit ya lat shi ye pat da twin ma soe ta kai go ya ya won khwe sai ku ta khan yu lai ba aya ya a kaung ni pat ta ni sat tin phit di la me kala a pai sha no aw min mu de yasi la me a pai sha pat ta mew phit de atwa yin ga ta tamit de ha sewa ku ta khan yu khwe sai operation lou ta mew de ha mimi atwa chi tu lou sin ne kala be phit ba de khmyar no ဟုတ်ပြီเนาะဒါပြင်နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့เนาะတနေ့လာသားသမီးတွေကဆိုရင်အင်္ဂါသားသမီးတွေကလက်ရှိမှာငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်ရင်ငွေကြီးအခက်အခဲအကြအတဲ့ပေါ်တက်ပါတယ်ငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်ရင်စိတ်မောလူမောဖြစ်ရတတ်ပါတယ်ငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်ရင်သတိထားစင်ရပါမယ်ရင်မောနေရာတော့ကာလဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်စေတနာတွေဝေဒနာမဖြစ်ပါစေနဲ့เนาะဟိုလက်လွန်ထားတဲ့ငွေကြီးတွေလက်လွန်ထားတဲ့ငွေကြီ
ซาเปียซีเนี่ยปัตตานีเอ็งอาริอีปัตตาတော့မှာအကျုံးမပေးပါဘူးနန်တူလေးဖြစ်တဲ့စန်းစီစေးစားဆက်ပစ္စည်းစားတော့အကုန်လုံးကနေအစရှိအရာမျိုးတွေစိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းတွေဟောဆက်တူလုပ်ငန်းတွေစေးစားလုပ်ငန်းတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဘယ်ယူဆိုင်စင်ကြင်ပြီးပါပတ်စံတွေဟာဘယ်ကနေအကုန်လုံးကုန်မမတိဘဲနဲ့အင်္ဂါတွေဟာလက်ရှိမှာစိတ်ထဲမှာစက္ကနဲပေါ်လာတဲ့အရာတွေတက္ကနဲမလုပ်ပါနဲ့
Hala, ni gua mana makin sari cak, mui kongji cak, ni ayam ni, cuma dapat. Lumba dia cik ini maro, cetu tu mizaja si bu aduat, cetu tu mizaja si bu aduat. Mimiro ni nanti nanti tong cing tapu mubido, cuaca yang kambi biasa kama jam, tajam, jiza aku kelim mau down dulu, tapu bu ni down kama bu mau awam ni mabe lain ni, tuto ya lo ya ni, mimi cetu ni nudo tukar mui cing gua kaya nengen. ตมิจิซาเรียนนี่เลยส่วนเนาะดีกาละฮะลักษณะมาတော့ลักษณะมาတော့มิมิโดฮะอาชีเนี่ยปะทะละได้อะคาตะอู้เนี่ยตะอู้ตะยอกเนี่ยตะยอกเนี่ยจงจีมุฤดิโกเปียตวนเอาเมษวยปองเตยยินฤดิกะมะโหมะฮะเปียวสู่ดาမျိုးฤดิตะบုတ်ฤดิเปียวสู่ดาမျိုးฤดิเมษวยยินเนี่ยยะสะนองมุฤดิจอกตะยอกเนี่ยตะอู้เนี่ยตะอู้เสิดตะพอทาลิกวยลวยตะเตะตัวกะยุไซส์เซนจิเปียมะอาชีเนี่ยปะทะบะดูเป็ดๆมะเปียฮู้สู่เนาะน้าเลยมุမျိုးโกปูมุยาช
ไอ้หนาวอยู่มั้ยส่วนเนาะถ้าก็บาผิดๆปิชาส่งเพชรผู้ลุบาเด้เนาะหละปิชาส่งเพชรผู้ลุบาเด้เนาะถ้าจังมะลุบาผิดบาเด้นะกูก็ไอ้หนาวนี้เนี่ยปัดตัดละเดะคาตาตะมีไม่ยะดูดิตาตะมีไม่ชิดูดิเล็กสิมาตาตะมีเนี่ยปัดตัดลุตาหาสุตะมีสุยาสิอองตาสุบังกะตะเกโหยะเมกาลาไปชาမျိုးဖြစ်ပါတယ်ตาตะมีเดสุบังลุก้องมาเดตาตะมีดิตองลุก้องတော့กาลาตาตะมีกะอขွင့်ลั้นนี่ปูมูปี้เมกาลาဖြစ်ပြီးยะเวคยีตัวดิเนี่
ตัวเนี่ยเนาะอะยาๆเนาะเนาะเสียมาบ้าเนาะตะนี้ละตามีญาติว่าฮอลันนี่เว้ยဖြစ်စေเนาะဟုတ်လားတခုခုတော့မင်္ဂလာဆောင်ကိစ္စလူမှုရေးကိစ္စမျိုးတွေကြောင့်ခရီးထွက်ရတာမျိုးတွေမထင်မှာပဲပေါ်ပေါက်လာတာတော့ကာလာဖြစ်ပြီးပေါ်ပေါက်ရင်လည်းသွားလို့ကောင်းတော့ကာလာပိုင်းရှားမျိုးနဲ့ကံကောင်းချင်းအတိတ်နမိတ်တွေကိုရရှိစေမှာအသေးချာပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ငါသားသမီးတွေနဲ့ရဝေးကတထင်းကောင်းကြရတာမျိုးတ
pinjai ni betul lah, no, tinggal di lajina, mimi dia bida alu gula tu ya kau tepoh bah, no, acuh bila.
Todu cuy ngui sing cuy jadana cung ni jadana tak kami asal siapa nama ni lah sing cuy jadana hari wenlat tu nyale ngui do mami lepa buta jam lu kau insai bibu luah pare o insya mi yang nawe rap yang nasi dana pada lu tiku kau mari o insya mi yang ni suji wajen paisan ni insau cian asal siapa inang pihaya des asal siapa luang jadu mu pesa pada iki sari ma tiku atu lu kau do nyale pesa kah pihaya sega sanari sini bilo ladui malo lucing kaya se aneh ni do kala paisa pide inang ini pada lu Nak buka asin mabimu deh ko, lasi mah asin bi aw ni aw, kala sesan ni nanti mian mekala pih bido, hop ayah ayah mimi ni, mimi ya, mimi kan lu dah mewi asin mabimu mimi ya, inang pagu time mian bido, aja ni tau nama pih si asin bi nai mah le, no, hala dah bin sad deh, sahaja ko dua inang ini patalu mabimu lemu apu toka deh ko, ni i aw time sesan suni baga, ijamu deh yasin deh baga, nak buka asa tu pih ni tu deh, asa tu ada pih le yasin zin nai bido, asin bi mu ne tu dah mugo sad deh bido, lain bido yasin dalam me kapan sya apa tamu pih deh dua, asin bi aw mimu ne, inang ini patalu tayamu yasin aw sah. Sama mereka lapir. Tajam, nak buka asin mabir tu dia satu ubian itu, wekuan itu, ubian le somsi, ame kalapir biru, jauh itu yang kau caya dapat lima kamera. Lumuyan apa talar ya ka? Lengan biang wiji apa yang ini? Jom mimi gua mahu tahu dapat lima ni cepat kaya ramyuri. Amian apa talu apa esin apa talu terita kayu saya pungu sama ya ame kalapir deh. No, asuh dale account dili suri a time. Ho, kau nak gua lalu macam kau ni ramyuri. Ikan lain yang terbuka ada dua dia ada kotong kepsi bolur eh, mimi go, muijin apa talu dari tasin ya bila, muijin apa talu asuh cian apa talu, muikan apa tay, emeda aneh ni do kalap cede dua, mimi lah hema mui taram yuteh, di mui go yasin ada kafe, yang ini go perlu tong sham le subido, pumu atau caga ma pumu sini awmian kan meka lah banyak cebido, bodoh futa tami di ne dua pelu gamyuri, no, bodoh futa tami di ne dua pelu gamyuri, seni tami di ne dua pelu gamyuri, cukup ibar eh kamera, no, bodoh eh, pelu lo. Asyik susu ia degu kayu tua ramu ni, aju mabih babu kami ano. Tu biar malu lo. Tu mian cuit ramasa apa ni? Sa ini patah dek jamai esikan si duri kayu saiz senjeng biar mereka lapan sya siapa dek? No, dah jamu lo. Hala. Tinggal tada mide nene. Ayah ayah senbi awam yang si yang alung ah. Ayah ayah senbi awam yang si yang alung ah. Mimi lo nene lo yang mubi musang yang time ah. Osa juga tu mahuk bah osa pipi osa ana osa dek mana cima bu alung ah. Osa juga ku sang dua ramu ni. Pisi osa juga ku sang dua ramu. Osa juga ku ada tapi lo yang mubi musang yang time ah. Hamiya suami aku jom wei pegang biar ni nene. No, wei pelan ini osa juga lain-lain buat tajin pih, jiwa jahsi macam dia awam biwa balik me. Aju bi dek, hala. Ayang ni nene suami no, jatui ayang ni, ani ayang ni, awa ayang ni aju bi balik. Macam apa? Cui wei beramya, hala. Wei lada balik. Tuh toh sabi siri awa na, mati toh babu sabi siri jauh. Aku ngam ya, dah jang siapa talang biolu balik. No, tiga samu kau balik. Tiga sana miuri. Mimi ya kan sana tontau aw, awmi aw dua. Mimi lo nene enggak tata miri ha. No, kan sana tu tesi ya dua. Mimi lo ha, mimi lo ya, hala. Ani apa dek? Boleh fuhian ni mah. Kongsi mereka lah, pilau dah mula kongsi mereka lah, no, kongsi mereka lah, pilau dah mula kongsi orang mula lagi. Aku mizin ada dua sini, ya sih sih, hati jahat macam ni. Ayah ya sih jambi ya me. Kena akhiran ini nasi, tungkana bayu saya pak, tungkana ni patalu, tungsi yang ni dia, tung yang ni dia, satu yang ni dia, tadi tapi mubi sektor kaya usia ni, aje je boleh dapat ni. Abiom ada sesat ramu dia, tadi tahu, ayah aku dua tahun ni masuk siapa luar barat, aju bila kena akhiran ini nasi, dia kena lagi kena cakap kena konde kena mimi dua kali ayah tahu kali ayah si siapa me, luar mubi musang yang dah senalu, oh saya sang dua pak, bila ka, no ada jangan payah dia pun mubi lusi luar ni, pasal kah payah lagi kaya pilih dua kali pilih dua, payah aku pun mubi, halat tangga aku pun mubi sikap aku boleh yang cipta dua kali pada pilih barat. Ayah ya awam yang sendiri sih yang aduh, mimi lo ni nih, no, lah di depan dahulu sendiri awam yang sendiri yang aduh, doa me jadi ani nih suhino, mimi lo ha, ayah bungol ini pih si kamu, jangan tangga bungol ini pih si kamu, badai asam kuku, lakuai kuku bu, wayu piam kui biram yuk pih si, no, ayah bungol ini gua tu mian gua lasang biram yuk bu, ayong jidat gua, no mimi lo ni nih, oh ayah yuk dulu ni, ayah sendiri bungol ini badil ini wayu biram lasang biram yuk lo lagi enggak lihat, di depan dahulu mah, ayah jadi lo ngan ini gua, tiap malam si SMB awam yang doa me suhino, jang piyan nih, ke, enggak tadi mimi alu dia, saya ni, saya ni ani, nasi saya ni di, awam jem ni kalau siapa ni pih so masih jang siaga, sudah. Aku dekat sana nasi yang makan tu. Pautu dari ni ada, hujan juga tiba. Kamiya sana bi nasi bi dua jam. Kamiya layan si hari le, lebih ke bukti sah sah penjara lebar. Kamiya. Ada tu mili. Dia pada apa mah? Pih dia tu kansa dah kancam hujan yang gusia hujan bi bawa kamiya. No. Lepas dia pada apa mah? Bodoh fuya udah tu mili ya. Lengan kaya ni pada lu. Lengan kaya ni pada lu. Mida sana pada lu. Ayah ayah malas si mah. Ayah ayah cangca ni ramu di rumah tadi. No. Mimi kalau bi terlalu mimi. Ibu ni ya biji makan ya ramu di cung ni ada deh no, mimi kap, nala, oh longa maru mihasi lebih ramu gua, neli ben ni ya biji miuri, ati mac tu jenis makan ya ramu di, cung ada dua jam lu sekian maru neli, bangun macam apa ni dokala apa yang kami pilih, mimi lu ya sekian mac, mimi lu ya sekian mac, ni ya biji, nom ni ya biji, ati mac tu jenis, ni madan lu ani dokala, naku ka amari sih si kamu, belau biasa mabih muri sih si kamu, ni ya biji. Mimi apa mah? Apa lucu entah mahu ini. Aku yang lain ni jahsi aw. Hola, sejak nari mian suah pih di ni lo kalah bayar pih balik. Jam ayat apa dah lari ha? Jam ayat apa dah lu? Aduh tuh kan? Oh,
ตุ๊ดตะเพิ่นจำมาเองเนี่ยปัตตะละได้คามาอปุตตกะเนี่ยปัตตะตัวอย่างမျိုးนี้ยุไซไปบ่าอปุตตกะဆိုတော့เนาะဟုတ်လားဟိုလက်စစ်ပစ္စည်းတွေကိုင်းတွေအသုံးပြုတဲ့အခါကယူဆိုင်ဆင်ခြင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက်ကနှလုံးယောဂပန်းနာယောဂရင်ကြံယောဂဒီလိုယောဂမျိုးတွေရှိတဲ့သူတွေပုံမှုကယူဆိုင်တက်ပါတယ်เนาะဟောပောက်ကွဲလွယ်တဲ့ပစ္စည်းတွေအသုံးပြုတဲ့အခါလဲကိုင်းတွေအသုံးပြုတဲ့အခါမှာလဲ
ตะเนี่ยเลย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 ตะเน
abian tua tua lagi, wen abian tua tua lagi. Nih, ek bau nih, pakau tak kedu, ngaji kahap, jadi ni tau jauh, ngui lihat apa ngah mana dah, nuri cuma naik malay, hala. Mata ini kisah, lumu ya kisah ni. Lama sah kisah, api apa kisah itu? Sedang demi ngaji di, biar dah nuri, aling kaya dah nuri, cuma tadi ada ngaji kah, nih patai ni ni barai no. Siapa dia siaru, mau jiru atau jika apa kamera no? Lain kau siapa ye deh, mana itu ada, kan? No, lama sah nih patai ni, api apa nih patai lu, lama sah kali ya nih patai ni ni tadi. Mata ini nih patai lu. Nelayan itu saya bang, mui jika anda bertanya, latih mah, mui mieres sudah berdua masih dia pada tuan, mui china bertanya, yahu berdua dia, nelayan aku juga mekalap itu tuan, mui jika anda bertanya, itu saya bang, time ibian time kaya nani desi ari, hobar eno, pada wibran anda bertalu ane ni luba, tu dulu narsha ka, pada ilung ani mah, ada yang luai mah kaya nani mah, mesui bangun ini ni yang nampian apa ada deh, aman dia apa kani, mesui bangun ini ni nasi kapio ya kata muri, biasa ya kata muri, cuma nain deh kalap sih bahre no, ayah aku mimi luha. Sejauh macam apa muri, aduhi lona muri, bubau pi ada muri, cuma naik ni, no, tu dua lona kengah ada mami migo, atai kan lidi, hala atai kan lidi poni barai, atai kan lidi apa dalu biu size ni biu luar barai, sura tu dua, nak kuka, hala, lu biu amne tu dua atai kan lidi, lu yang ni apa dalu tadi cawa, muiji ni apa dalu, batu uga lu yang ku dua macam mana, na muiji ni apa dalu, muiji kan apa dalu, lu yang tak ada de, abau ni mesu di nama apa ada de, mimi ni ni, no, hala, usiang aje ni tu ku biu amne. Mujina patai, hala. Mujina patai siaga amianah berulur dari semua. Lasi dia kama. Ayang asos siaga letik anak tadi, no. Mujina patai siang sahunabe, siang sahunabe. Nampai tahun lalu makau nasi asos lalai le tahun makau nasi aje ni cukup lebar eh. Pasal lasi dia kama, anak ada tu lalu. Kau yang latih mau cie dia baca nasi ma. Tubi ama bihun ya kau sen bihun ada lalu cie ma. Tubi ama bihun rusoi siaga. Mama mui cie tu kau mama tadi cie tubi ama bihun sen bihun ada. Apa gua busy aja dia, hiji dia kisah itu ni lalai baru. Dahulu dah kau anak, tu biar mama busy, asembi naik telak gua gua yang lalai baru tu ya asembi muda. Kau ya asembi muda tu ya asembi muda naik cuma tu ya asembi muda cuma ni dia sunah sih lalai. Aku ya gua asembi, gua leh asembi lama mama biar mama busy ni masih lalai. Kau zara cai baru lama tau mau, no, dah jauh. Ho, tu biar asembi lalu, asembi naik dia sun, bila. Ho, tu biar dia, tu biar ni mah biar nabi dia sunah kaya lalai. Tu biar dia, tu biar ni mah biar nabi lalai kaharan ni naik dua lalai. Salam dia lalai, no. Ilo lo balik, no. Ho, tu dulu nak kata, muzik kan apa dah ye? Kiri dua kisah mula hijau, aku unjam yang ni terbalik. Kiri dua kisah mula hijau, hala. Muzik ha, aku unjam yang ni teramuri, kakek ni aramuri, cuma terbalik. Tu dua nak kuka, alau kain apa dah ye? Alau tesat ni, alau foto, alau hawa simbi awam pumu juzah alau kain terbalik. Sat ni alau kain ada lesi lom ni dor, alau pumu simbi awam, alau kain apa pumu kau sumpi balik me. Nengah jah, kiri dua ni apa dah ye? No kau mana? Pih dong kiri dua ni apa dah ye? No kakek ni mana? Pasu lengan ni, visa lengan ni, atau yang online shop lengan ni, nampak dah luar, pemu ada video cuaca dengan kala apa insafet si barai no, siannya jisa barai sini, lengan aku di beli, jisu cuma, ini dah agak cini barai, okay bahagian no, oh sura, dah bi oh siapa ni, wehari, yang hari, piang hari, cuci hari, cuci barai, tadah misu kalau kau dah kala, tadah misu jalan atas rumah kala si barai no, mimi memang ada ni video. Sasi apa sahaja bau tu lah, tapi mula dicaya dapat ni. No, tadami jernah ya sih sih buat, halah tadi kau ni caya dapat ni. Tu dua ya dulu, ngan kau ni apa dah ini? Ya dulu, ada luji ya. Halah kayu saya mula ni apa mula cuma me kalah apa yang saya buat, ni apa caya sih lama ba. Ya dulu ngan kau ni tu sih buat apa semua. Kau kau ni ya dulu tu lain lom ni ramu dah. Kau ya paman cusa mula ni, halah paman ni lom tu aje. Ada luji aje ke? Tu mahu ya dulu tu jen ni bu, atau malu mesti dekat ya sih lama apa ramu sih ba. Sebab sih apa dah lu wenada ba. Sada kau lom ni apa dah lu acupi ba. Kau sih lom Lengan ni sah dia lengan ni ejobi barai, no. Lalu hari muzi di hutau mah, tada mi kisah dijau. Neuiga suinu taja ni ku mau rumah kisah dijau. Muzi ni apa talu? Muzi ni apa talu? Apa apa? Mula balai ume. Oh, tu dua, no. Oh, berubah amle.
ငွေကြေးငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါကြာလို့ရှိရင်အကြီးအကဲအထက်လူကြီးတွေရဲ့ဟာလာအကူကြီးအထောက်ပံ့နေရရှိပါလေအိုးမယ်ခင်ဗျာနော်တို့တို့ပဲတာသမီတန်းကယန္တနာသမီးလက်ပြုတ်ကြရတယ်ပိုင်ဆိုင်ရရှိစေမယ်ပိုင်ရှာအိုးအေးရှာမီဝေရာရောက်လာပြောင်းလာရွှေရအကျိုးပေးပါတယ်အထက်အလေးတီတီဖက်အစရှိတဲ့အရာတွေအွန်လိုင်းချောဆိုရှယ်မီဒီယာနဲ့ပတ်သက်လို့အကျိုးပေးပါတယ်တိုးတော့အစိုးရကအရေးအတိပကြ
ตัวเนี่ยเนาะตะนี้ละตานีญาตัวฮอลันนี่เว้ยဖြစ်ပါခင်ဗျာဆက်လက်နောက်ပြီးတော့ရုံကြည်မှုကိုဂဟန်ပြပြီးလူလိန်ခံရတတ်တဲ့အတွက်ခရုဆိုင်စင်ရင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်เนาะမိမိတို့အနေနဲ့လူငယ်ရဲ့အရှိရဲ့မှာချက်သူရည်စားမရရှိနိုင်မှာဘူးခင်ဗျာเนาะမရရှိနိုင်တဲ့အတွက်ပြောမလို့ပါနဲ့လက်ရှိကာလမှာဘုရားဟူတာသမီးတွေဟာတို့တော့သမီးရည်စားတွေအနေနဲ့တော့เนาะသမီးရည်စားတွေအနေနဲ့တော့ငါက
ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะအပြောဆုံးနဲ့ပတ်သက်လို့ပြောဆိုလုပ်ပိုင်တဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာအာသာစေပါတယ်ထို့တူပဲဟုတ်လားဟိုဖြံပြူလုပ်ဂျောင်းဝယ်မှုလုပ်ငန်းတွေဆက်သွယ်ရေးလုပ်ငန်းတွေเนาะစေဝါလုပ်ငန်းတွေအင်မတန်အကျိုးပေးပါတယ်เนาะထို့တူပဲရေးမြေရှားတွေရေးထွက်ကုန်တွေကုန်စည်ရောင်းဝယ်မှုတွေအကျိုးပေးပါတယ်ရှမ်းဝယ်တာမျိုးလည်းရပါတယ်လက်ပြီးမေးเนาะထို့တူဟုတ်လားဟိုလက်
ตะนี้ละตานีญาด้วยฮอลันนี่เว้ဖြစ်ပါခင်ဗျာဆက်လက်အမှုကိစ္စတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်အချုပ်နှောင်ကိစ္စတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်အမွေကိစ္စတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်တတိထားပြုမှုဆောင်ရွက်ရမယ်ကာလပိုင်းစားဖြစ်ပါတယ် ဟုတ်တယ်ဘာလို့ညံနေရတော့အိမ်တော်ကြီးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါဘုရားတို့ဖူးတွေဘာလို့ညံနေရတော့အိမ်တော်ကြီးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါအိမ်တော်ကြီးကနေပတ်သက်ရင်အိမ်တော်ဘက်ရဲ့လွှမ်းမိုးမှုတွေကိုကျောင်းဝနိုင်ငံမျိုးတွေဖြစ်စေအိမ်တော်ဘက်ပေါ်မှာအာမရတာမျိုးတွေဖြစ်စေအိမ်တော်ဘက်ရဲ့ကျမ်းမာရေးညံခြင်းမျိုးတွေကြောင့်အနှဲငယ်လေးစိတ်တော့ကရောက်နေတတ်ပါတယ်နော်လုပ်ငန်းကိန်းကနေ
ตาตมิเนี่ยปัญญาอีเนี่ยปัตตะโลวันตาเสียตะเทมิวฤจုံอ่ะบาเมชิตูลุ่ส่งเต็มมาเลยฮอตาเปียนวันตาจินุเสียจั้ววาตะตอกาละไปชาမျိုးဖြစ်ပါတယ်ซုံบาปิดาตูฤကိုတော့မဟုတ်ကွယ်လွန်ပိดาตูฤจွေလွန်ပိดาตูฤကိုအိမ်မတ်တဲ့အခါမျိုးဖြစ်စီကောင်းငယ်မှာဖျားဖူးကဒါမျိုးဤ ဟုတ်လားမကောင်းတဲ့အာယုံတွေဖြစ်တဲ့အရာတွေရန်ဖြစ်ပွဲတွေဟုတ်လားဟိုအစီအံတွေတစ်ခုခုဖြစ်တာမျိုးတွေเนาะပြဿနာအခြေတင်ဖြစ်ရတာမျိုးတွေကြုံရတဲ့အခါမှာမိမိတို့ဟုတ်လားကြက်တဲ့ခက်ခဲနိုင်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီညမှာတတိဒါပြုမှုဆောင်ရွက်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะဆက်ဆက်ရရအောင်မြင်စင်ပြေရအတွက်ဟုတ်လားဟိုအထုဆင်ရှင်ပြေရမှာတော့မိုးပြရအောင်တရားကိုအထုဆင်ရှင်ပြေဖို့လို
tang sana piubi au mi au swasam lai bakmya no adai tan ni ne win jin taba so yin no mitta tou adai athan 12 khaw ni di da nei ko 12 khaw di no win nai ne ni jwan nai ne ni da nei ko 12 khaw di jwet so lai ba ga akha akhe a ja de di ba le me yu la ba nei au ma khamya no aya ya da bat da lo a sin bi au mi si ya atwa so lo shin no no mi mi lo a ni ne hla gatu sa ywa sa ywa phyu le ma che tong long ba do pong ni soe ba che tong long mo no gatu sa ywa le ma che li tong long soe la sa li tong long soe la jae tong long ni swae la ba yang ni swae swae ya ba le jae tong long ba do a ya le ko mimi ya pat san ait the ma hla jae tong long ba do a ya le ko mimi ya pat san ait the ma phe tha pi lo lo ya ko pyu mu saung ywa yin aung myin chin ne to tat chin ni ya shi ba le me so le chang sia ga ho yin ne
ဟုတ်တယ်ဖူးရဟုတ်တာသမီးအားလုံးเนาะဒီစပတ်တာအတွင်းမှာအဆက်ဆက်ရရအောင်မြင်အစီအပြီးချပါစေကြောင့်ဆရာကစူတောင်းပါနောက်ဆင်းရမှာကတော့ကျောင်းသားမင်းသားမင်းများတို့ဟောလန်ကြီးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဆက်လက်ပြီးနောက်ဆင်းပြီးတော့ကြပါလိုင်ရရှရာလေးလည်းလုပ်ပေးကြကြပါလို့လေးစားစွာပန်ကြလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာကျောင်းသားမင်းသားမင်းများတို့ဖြစ်ပါတယ်ကျောင်းသားမင်းသားမင်းများလက်ရှိမှာမိမိတို့အနေနဲ့အ
ตะเนี่ยเลยกาตะมิเนี่ยอัลลัชิกาละอดอต้วนมาတော့မိမိတို့အနေနဲ့เนาะအရာရာနာစင်ရမှာပါတော့တနေ့လာတာနေညာအတွက်ဟောလန်ကြီးပဲဖြစ်ပါခင်ဗျာဆက်လက်တတိထားပြီးတော့ထပ်ဟလာအဆုံးမရှိတော့ညာလေပုံမအောင်မြင်မှုတွေကိုအောင်မြင်မှုတွေမှန်သမျှကိုရယူနိုင်တယ်လို့ရယူလက်ခံနိုင်တဲ့ကာလဖြစ်တဲ့အတွက်မိမိရဲ့ကြိုးစားမှုဟာမိမိအပေါ်မှာဖြစ်တည်နေတော့ကာလဖြစ်တယ်လက်ရှိမှာကြာစားပြီးတာသမီးတွေကစိတ
ตัวเนี่ยเนาะอะยาๆเนาะตะนี้ละตานีญาตั่วฮอลแลนด์นี่เว้ยဖြစ်ပါဆမ냐ဆက်လက်ရအောင်နောက်မှာပွဲပွဲပေးစာတခုခုဖျားပွဲပေးဖို့ပေးစာဒီလိုမျိုးဘာသာရေးဆောင်တာကိစ္စလေးတခုခုစိတ်ထဲမှာလှုပ်ချင်နေတဲ့စာနာမျိုးလေးတွေဆက်ရရှိနေပါတယ်ခင်ဗျာเนาะနောက်တစ်ခုကအမှန်တရားဘက်ကနေစကားပြောဆိုရတတ်ပါတယ်အမှန်တရားဘက်ကနေတရားမျှတမှုတွေကိုလိုလားနေတော့ကာလမျိုးဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်လားကျမ်းမာရေ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကတော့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 ဒီ
ကျွန်တော်တို့ကလည်းဒီလိုမျိုးဆိုင်ဆင်ခြင်းပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะငွေကြေးကန်နဲ့ပတ်တိုင်ဝါကန်ရရဲ့ကောင်းမှုခြင်းတွေကိုဝီယော့ဖော်ဂျွန်ဆိုတဲ့ကဆရာကြီးကြိုက်ဆုံးကန်เนาะကန်ရရဲ့ကောင်းမှုခြင်းတွေကိုရရှိစေပြီးတော့ငွေကြေးကန်နဲ့ပတ်တိုင်မိများပင်ခက်ခဲကြက်တဲ့စီကမှုအောင်မြင်စေပြီးနိုင်တယ်ဒီပေါက်တာမျိုးတွေဟာလားငွေကြေးကန်လုံငန်းရေးငွေလာတာမျိုးတွေเนา
Hop, Lugame. Ganaya, Jahaji Legiga, Mimishigo, Layo Sekato, Mesu, get the Homu Chit, no, Hala, Tigasana, Mim, Wijiga, Akong, Akatao, Pumu, Juza, the No, Wiji, and Patalu, Aquinangoni, Tarengoni, Jaya, the Mari, no, Aquinangoni, Yadu, Langang, Sasaya, Mina, and Nabuga, Jate, Kakesigamu, we offer Jones with a captured one. Ayaya, Cindy, Jenna, Omni, Jenny, Ho, Yashizima, Dijavi, and no, Ditaro, Zero, Ziao, you couldn't say, Nish, Katamasia, Jaisuma, let we offer to capture, no, as yet had a few like, no. ဒါကြောင့်ငွေကြေးကန်တရရထောက်ပံ့နေများစွာရရှိစေတာအသေးကြပဲဖြစ်တယ်မှန်လိုက်ကြဆရာရဲ့တဲ့ဆရာလည်းရှိအောင်ရဟန်နော်အလုတ်ကိုင်းနဲ့ပတ်တိုင်တော့အလုတ်ချအလုတ်ထွက်လိုက်တာမျိုးပြောင်းလိုက်တာမျိုးအခက်အခဲတွေဖြစ်သွားနိုင်တယ်လမ်းစားပျောက်သွားနိုင်တယ်အလုတ်ပျောက်သွားနိုင်တတ်တဲ့အတွက်ဟာလက်ရှိမှာအလုတ်ကိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့အလုတ်ရှာနေပူနေနေနည်းနည်းလေးစိတ်နဲ့ငယ်တော့ကရောက်ရတတ
ဒါဆိုရင်လင်းလမ်းမှုနဲ့အောင်မြင်မှုတွေရရှိစေပါမယ်เนาะဒါကြောင့်လက်ရှိလုပ်ငန်းကိုပုံမှုကိုချဲ့တာတက်တိခံပြီးတော့လုပ်ရတာမဟုတ်လားတိခံပြီးတော့လုပ်ရတာမျိုးတွေကျွန်တော်နိုင်ပါတယ်เนาะဒါကြောင့်မလို့တိခံပြီးတော့ပုံမှုစူးစမ်းလုပ်ကြိုင်နေပါတယ်လုပ်ငန်းရတုနဲ့ပတ်သက်လို့တိုးချဲ့တာမျိုးတွေလည်းမကောင်းတလို့လုပ်ငန်းရတုနဲ့ပတ်သက်လို့အပြောင်းအရွှေ့တွေလည်းမကောင်းဘူးဆိုတဲ့အက
jang tayo sa asuka ayi at di anu binyato kumari do tempo jo jang nine bade to duwe tane lada tami di tane ngulik lada tami di ne duwe pan lodo kau mare jatu yi yau apan yau awa yau ni ejo bi bade shui ne pata dam yuri sai ne pata dam yuri jang miya jera na pata miya asashi dale ne pata lu chi ye kau mung pala pi le no dake lu miya ni ye ne siya si tong long long sai tong long long lam pi lai o no na da kuka jera na sai jau sere tau tain kasaya me ala bai sha lu jaza bi lada tami di ala shika he maro kobi ani bade no da bi ငွေကြီးနဲ့ပတ်တိုက်ကိုမှရှိတာကငွေနှစ်သိန်းလို့တင်ပေါ်ကြော်ချခြင်းနဲ့ကြွယ်ဝခြင်းတွေကိုအထင်ခံရမယ်ကတာပိုင်းရှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะအရာမိမိအနေနဲ့เนาะခရီးထွက်တာမျိုးတွေအကျိုးမပေးပါဘူးခရီးသွားကိစ္စတွေကြောင့်အခက်အခဲပေါ်တတ်ပါတယ်เนาะခရီးသွားကိစ္စတွေကိုစဉ်းကျင်ပေးပါဒါဖြင့်ဟုတ်လားခရီးသွားလုပ်ငန်းတွေမှာအကျိုးမပေးပါဘူးဆက်ပစ္စည်းတွေကြောင့်ငွေအကုန်ကြမရတတ်
ကျောင်းစိတ်ကနောက်စိတ်အကုန်ရစိတ်ချွေးကြတဲ့နာကျောင်းမြတ်ရာမြတ်နီလာအကုန်ရတယ်နော်ဆိုတော့ဒါမြင်တော့တခုကဟောအတူတူပြန်တော့လက်ရှိမှာမိမိတို့အနေနဲ့
ခေးသွားလုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်တာမျိုးတွေနိုင်ငံခြားခေးသွားဘာသာရှားတွေနဲ့ပတ်သက်လို့အကျိုးမပေးပါဘူးလက်ရှိမှာဘာသာစကားတင်တဲ့တင်ယူမှုကိစ္စတွေတော့စီကျင်းတတိထားပေးရပါမယ်ရင်အားတွေရဲ့ကိစ္စတွေရင်မောင်းနေအတူကယူဆိုင်စင်နေမျိုးလိုအပ်ပါတယ်เนาะဒါအပြင်နောက်တစ်ခုပါဟုတ်လားရှေ့လက်ရင်ကခန္ဓာကိုယ်တွေထိခိုက်ခံရတတ်တယ်ဘာကယူဆိုင်ပေးပါထပ်ပြီးတော့ညံတာတွေကိုထလောင်းလက်ခမောင်း
ตะอู้เนี่ยตะอู้ยุสสสสวยขันยาตะเนี่ยตัวอะตุบิยุสายสินจินไปโหจาตาบิตาตะมีเนี่ยลักษณะมาโลอะป่ะเลยမျိုးသမီးကိစ္စတွေဟာလားယုစ်စတာမျိုးတွေ เนาะအမျိုးသားအကိစ္စတွေမှာတဝင်းတို့တို့ခံရတာမျိုးတွေတခုခုခံရတာမျိုးတွေပတ်စံပြောက်တာမျိုးတွေကျုံ့နိုင်တဲ့အတွက်ဆင်ကျင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒါအပြင်သာသမီတွေရဲ့ဟာလာအစိတ်တော့ကပေးခြင်းမျိုးတွေသာသမီတွေရဲ့အနှဲငယ်အောက်လက်ငယ်သားတွေရဲ့စိတ်ညစ်စရာပြဿနာပေးမှုတွေကျုံ့နိုင်တယ်ယာတုလုံငန်းကိုင်ငန်းနဲ့ပတ်သက်ရင်မကောင်းတဲ့အတိုက်အခိုက်တွေစုံမကောင်းတဲ့အတိုက်ပညာဘ
ตัวนี้ก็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 ตัวนี้ก
ตัวนี้ก็นั่งก็เต้นเนี่ยปองอัดไว้ดิอจูบีบาเลยตัวมาหกปีอาศัยเลี้ยอาศัยเลี้ยอาศัยเนี่ยอาศัยนี่นะมิมิเอ็ดว่าอจูบีบาเลยเนาะเดี๋ยวจะน่ารู้ที่ทุ่งเนาะที่โบดอีเทียสายามันเดี๋ยวจะว่าอะไรเขมรเนาะสุดละถ้ามีน่ารู้กูอะไรอะไรผมบอกแล้วมาบอกแล้วเราเขมรรู้กันเลยเนาะสุดละทุ่งเนี่ยน่ารู้กูอะไรเขาบอกว่าเสียที่เบากันนะปีไหนเนี่ยค่ะกองลุงก็เบาไปเลยเนาะสุดละทุ่งเนี่ยน่ารู้กูอะมิมิโดนี่เนี่ย ถ้าทำมีกิจสารีเจ้ากับเวลาถ้ากิจสารีเจ้าสุ่มยูตาเจนกิจสารีเจ้าอันนี้เงี้ยลีสิ่งนี้ยากตัดเลยเนื้อวิกาสุ่มยูตาเจนนี่เนี่ยมะก้องเนี่ยตัดเลยนี่สิ่งนี้เสียตัดเลยนี่เนี่ยเงี้ยลีจ่ายยากตัดเลยน้องนายตัดเลยนี่มะก้องเนี่ยอ้ามีกระลาพิเศษตัวอัดเองนะมีมะก้องตัวตัดเลยมีอยู่จ่ายยากตัดเลยกระลาปัญจพิบาร์เลยกิจสารีสิ่งนี้ไม่บูรุ่วบาร์เลยเขมรเนาะมะก้องเนี่ยอัดเป็นปัญญาดีก็ได้ใครดีเลยจงพิยาเลยตัวก
operation lungan ni, wemes ni nak yu risa yu size ni, bebo siaga thaman thalau macam luba ni kami ya, no, tu duit ada mina pada lu, ane ni le, no, hola, si ane ni le tui piat tui wat ada kalah pide, pina ini pada lu tu cek dengan lu kau tu kalah pide, pina ini pada ye, no, hola, pumu tu cek dengan lu kau ni, lungan kau ni, oh insya mi Sau besar ni, emana ada kau mome? Kiri dua lengan saya mama lu apa kiri mata kau le, lu ajang siaga terlalu mana? Lu ni dia siapa? Siapa tu mimi saya si Zina mana? Mimi siapa ni? Yang udah tu ye, biar lebih dor respond lu biar, biar lebih dor cerita mula no, biar lebih dor aktif dia mula dia cuma naik dia, ho siapa mimi dor ni ni sejam dah siapa tadi mula jaya terpakai kau mian no, nak gua ini nama wekwa ni dia tu de, ini nama wekwa ni dia tu de ni ni, dia ni dia tu, ni tu, hala. สิ่งไม่ชาติเอาเงินดูดามิวเลยไอ้น้องนี่เนี่ยพัฒนาลุชิไอ้น้องไปเนาะนั่นเลยโอ้รูปแบบเลยโอ้สารน้องดามิวเลยจีเซียนดามิวเลยเจ้าพัฒนาชุดพัฒนาชีดินพัฒนาไอ้ตัวนี้เลยสู้ว่าว่าเราป่ามาไม่ใช่กล้าบ้าหูแต่มีจีซ่าเนี่ยพัฒนาอะไรค่ะไปยุ่งใส่สิ่งนี้ไปว่ามีแต่มีจีซ่าโอ้สนายเจ้าขันยัดเลยเนาะสนายเจ้าขันยัดตัวตัวถ้าทุกยุ่งใส่สิ่งนี้ไปโอ้รู้อะไรไอ้สิ่งนี้พัฒนาอะไรโอ้โมหนุ่ยช่วยมุกพ
ตัวเป็นนรกชะก็อายาอาศัยมีอาวมิญสีอย่างลูยามุปิมุสังยะไตมาอายาอาศัยมีอาวมิญสีอย่างตัวเนาะหละอองสุปิ๊ดขันปิ๊ดองค์ขันปิ๊ดขะจะนะโมตัตตะปะกวะโตอะระหะโตตัมมันตัมมุตัตตะสุละนี้ก็ยึดสุปิ๊ดลูยามุปิมุสังยะอาวมิญสีไปไหนมาเตะครับเนี่ยเนาะ บาดายอมิมิยะงวยจีกันอากองสิยะมิมิยะอาศัยมาปิมุริยะมิมิยะบาดายเตียลงหมู่บ่มากันเยญ่หมู่ดิปีเปี่ยวจ่อเนตวาสิยะตั่วบาดาเตียบาดายีโกปูหมู่ปิ๊ดจ่อจาซาบิตาตะมิยะเลุลุษิยะผู้อัญญะอโซไข่ดิหาเปี่ยวตั๋วบาเลยเมอะเตชันนี้เนี่ยวินญะเนี่ยสออะเตชันชอกยะติติวินไปบาวินยะเมอะเตชันก็รอหละ 22ปีโลอัปบาเลยครับเนี่ยอัสสะยายาอ้อมเนี่ยอศีบีสียาด้วยอโจปิ๊ดะยาวนี่นี่เนี่ยส่วนเนาะขันยาวนี่อวายาวนี่อปั้นยาวนี่ครับมิมิโกอโจปิ๊ดอาตาสีมาอเตจาเว้ผิดบาเลยครับเนี่ยเนาะอศีบีอ้อมเนี่ยสียาลงอัสสะยายาตะผัดตาลงอศีบีอ้อมเนี่ยสีผู้ด้วยมิมิโลเยกันเตยะยะถ่าวปั่นนี่ยาชิสีผู้อลุงาสุรุษิเนาะมิมิโลฮะหละ
Mimi ya atau jitu go, no awe atelir di kampijen pih, awe atelir di ludam pijen pih, toma hoye atelir pih deh, song deh di saun di tempat deh, hoti lodo kuku go, ludam pijen pih, udo juga, karena ya ya tauban deh, mewitui mube, ya si si ma, atau ya jawab pih deh, no, tajam, jasa beri tata media, dia, talawan setaya ni gani, nasaya ni di set ya dah, lema, awmi mu, bang tera pusang lo, awmi mu lidi, ya si wasi jau, siapa? Aku dah faham selain nasi yang mahal tu, jadi kami nak dah hodan ini lebih baik. Kamu yang selebih nasi lebih tua jawab. Kamu yang layan sehari ni lebih kerja baru, lebih jauh jauh penjara lagi. Kamu yang tahu jadi kami yang dah faham. Tahu jadi lebih baik. Kamu yang no, okay. Tahu jadi kami dia, no no jenis mama tada kuku mungkin lebih ada dah. No oh, biro biro, bau makan dah, bau makan busuk dah, belum jauh ni selok. Tunggu susu ini nasi biri, no, biri biri bawa makan ada hatau cia. Saya ada mah aji ke binya binya logi binya ada binya lima, aji ke tisu mah jauh ada hatau cia, wano, solo. Tiada ada alam yang aji, ini bida bido aneh, lain bido malu cina orang tak cia pi boleh. Okay, tak cia datang media, dia apa dah ada masuk solusi, no. Mimi yo ni nak tak cia datang media lesi mah, no. Oh, ayah ayahku lesi mah. Ingin saya minta suka saya apa esy, ada yang pun dapat tapi ayah ayah aku mimi apa kaum bongsi ani tu jom jen nengen mohon ia datuk kala bangsa aku tahu cari contoh ni ia datuk. Nada tahu jadah mimi lesi mah ngujikan. Hala minta suka saya lumu ia kisah ayah ayah mimi kaum bong macam ni tu jom semua lumu macam ni ia datuk kala bangsa si barai. Mimi tu ya si tema. Naku kah si mabih mulu aku. Awmi aw si mabih yang perlu laju josa ya melihat sulam aku. Kui tu ni tu kala bangsa mune. Si mabih awmi aw josa ya jujur ni tu kala si mune. Dora tak bubi do, awam ni mula salam ngamun itu kalau bayi siapa barang kami ano. Jemaah ini betul lari aku. Adui loni barang, adui ini nene shopi ba. Adui ini betul lo, no mimi do nene adui loni ramu le, macam sih nene sana le, mian le ramu le, cuma ada barang. Tuh dua, mimi do ha, lesi ma. Lumuye tak kai le, nengge poni le, betul jadah tapi dia lesi ma. Mana je mereka itu aja nama yuri, itu aja nama yuri, no, oh, itu aja nama yuri, itu aja nama yuri, awi ku, itu aja lau angku, no, hala. Nenek moni dalam hobi siapa, tahu moni ada apa no, ah, lepas ni awi ku, itu aja dalam semiu bo no, oh, mana ni je mimo, mana awi je miso ali, itu aja bi je miti, lomu kalah bayi siapa ni balai mereka ni, no, sura, tahu jadah dalam dia, mungkin kan apa tanya lepas ni. Ngaji ni apa talu, mimi ma. Lelon hari ngaji dia tu, biang le biasa ba. Ngaji kan apa tanya, ngaji je ni apa talu ada kapian le yasi awam suan saunai mekala apa yang siamu siapa le kami ano. Nada kuga. Tahu jadah tapi dia lasi kala apa yang siapa tuai ma solusi ano. Ngaji ni apa tanya, ayah ayahku mimi doha, hala. Oh, lelon hari ngaji ni, nada kuga. Mayu bi hari ngaji dia tu, biang le yasi awam suan saunai mekala. Biar le yasi buta aw, soalnya mekala apa yang siamu hu, mujikan le pada lu yasi, ni do kala apa yang siap siapa le, no, tu dua, hala, kayi tua me solusi, asal masih bawa kayi tua lu kau mana, kayi tua ramu deh, long long jong jong ne, hala, oh ACC ne, kisah siapa ne, hala, ayah ayah, hala, jemoh ni ramu deh, atui deh, long ni ramu deh, dia outen deh, biro atui deh, hala, hu tawmi atui tim yang dia atui ni dah sah, kayi tua ramu deh, apa mu ada kau mu siapa le, dua le si ne pada, si ne pada, si ma kayi tua ma, si tu ya ramu Le, puasa boleh mula. Si ini apa dah yang mimi ya? Puasa sih, puasa panai sungguh ya ramu. Jom awak naik barai, kami ano. Nasib, si ini mah puasa boleh jadi kiri cuapoh. No, nasi kalah kalau. Wujud kan apa dah yang? Wujud ini apa dah lu? Mita sungguh, kongjam yang ini ramu. Enjoy ini pada nama ramu. Mita sungguh apa dah lu? Enjoy mu pada nama ramu. Nengge, hala, tu mian aku topi apa ya? Oh, si ni ya ramu. Jom awak terdekat. Nengge ni semua lumba si ni ada tu. Wujud kongjam yang mereka lah cete. Engkau ini mah, yang ni dia nak lembu luar ni ramu ni, mana cincin sahing kata kata apa jadah nak kata kata alih di pihak ramu ni cuma ada. Hala, engkau ini apa tanya? Nak lembu luar ramu ni ni yau jatuh hujan ni meja kuiya, engkau paye. Hala, oh, biasa lu makan ramu ni, tu tu dia seni. Hala, mimi seni meja engkau paye, sumiu tajin di cakku cak mahukai tu dapat cak mana lisik. Oh, belum biasa. Ketika yang ni, mana sih saya ingat grup awak cakap dia tu ada naik sungai. Ini awak ini apa tanya? Mana sih masa ini konsul siapa lagi macam ni? No, oh, biar Indonesia kisari, mida su kisari ni apa talu? Aneh ni, aneh ni, amuri. No, jomjimu bahasa ini apa talu? Neneli asalnya apa amuri? Dia ni dia apa yuta? Asalnya kira amuri. Cuma ada dia tu. Neneli dokap, kita dokala, bayar siapa le? Saatnya lalu dia lalu di mana? Kau jaya kau ni cedu lalu sanggup kongsi dokala, bayar siapa le? No, saat aku lomba ni cubi bare. No, saat aku lomba ni cubi bare. No, lalu hari ngaji ni cubi bare. Abi awak sunya apa talu amuri? Ini mana aku ada sih. Kau bayar longan ni, cuci barang. Ya dulu longan kangen ni, pada biang le lalu le tu de. Atte kau seni kamu kau, hala, hala.
ဟုတ်ပါတယ်အခုလေးလင်းပြောရတယ်အမလီပြန်နော်ဟုတ်လားစိတ်ကောမှုအတိတ်တွေကိုရရှိအောင်ဝေဝေဆဆာစူးစမ်းပြီးတော့အောင်မြင်မှုတွေရရှိအောင်เนาะဂျုံခွတ်အောင်စူးစမ်းရမယ့်ကာလအပိုင်းရှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะဒါအပြင် စန်စီစေစားဆက်ပစ္စည်းစားတောက်ကုန်လုပ်ငန်းတွေအကျိုးပေးပါတယ်เนาะဟုတ်လားဟိုအခြေအနေနဲ့ပတ်သက်ရင်ငကုကအဆက်အသွယ်ပြတ်နေသူတွေအဆက်အသွယ်ပြန်လဲရရှိတာမျိုးတွေကျွန်မနိုင်ပြီးအခြေအနေမှာတော့လက်ရှိတောက်ကြတဲ့ဟာနှွေးထွေးမှုကိုရရှိပြီးတော့မိမိတို့ငကုကဝေးကွာနေသောအခြေအနေမှာတော့ပြန်လဲစုံစည်းရတာမျိုးတွေကျွန်မနဲ့ကာလဖြစ်တယ်လုပ်ငန်းကိန်းနဲ့ပတ်သက်လို့အလုပ်ချနေတဲ့သူတွေအလုပ
no alapa kumbisi de chobi bare sabisi de wen la tat ba de sabisi ne patat lo chobi ba de chwe ngwe dam mo chi de a ya de wen la tat ba de lu let le asa shi da de pai san ya me kala pai sha myo ka sai nge sabisi de ain thong kongpori bok ka longan de asa shi da de wen la pi lo aw myin chin ne to tat chin de ya shi ba me no kong yaung we kong we lout da myo de no khyi thwat da myo de no a cho pi ba de to du be nang nga ja khyi twa ne patat lo chin yin le a so ma chi kaung mon pi lo a chan si de ko tha myaw aw aw myin aw chou sa swan saung ba ka po mu ya shi zin nai daw nya le lashi ma mimi do ha pawin chin ne patat lo byu sa ya ba me no ma hou ma ha yu so mu le chong wa nai ma de pasan pyaung tat ba de byu sa sin nin pe bo lu wa pi lu mu ye na le mu le de mimi ko yi ywe cha chi chi nau cha tai khai da myo le de chong wa tat de alaw ma sa ne patat ya lo wa a chu ma pe ba bu alaw ma sa ne patat lo a taw ko mya ma de pinya yin ne patat lo shin pinya yin ne patat lo ngwe kong chi cha mya pi thin da law a ya ma yaw phit tat de a twa taw cha ta ta mi de di da bat da pwe ma pinya yin ne patat lo ko she bo song phyat bo tin yu bo tin nan ni belum biar mulai bahwa aku biang lese lu le song piaca adui kori budo kuku randi aku le song piaca muda time ni no piaca song piaca agak pumu kau mau balik macam ni ano mimi ni aku malam hari ni patah lu mimi ni aku malam hari ni patah lu asyik ini awi tadi ni caya lah muri no mimi ya abang ni mesuji ni patah lu megalah tadi ni caya lah muri cuma nine bar deh macam ni ano biar anu biar no anu pinya ne patai ni pumu do shell lo kai ma anu pinya ne patai lo tau jari man la si ma thon tau aung mi nai bi lo to ta aung phyan phi long gan ni a chu pi ba de lan lon tha de ngwe ji de ma pyan lai bi ye ye won won taung khan ma taung khan ne ka ma na chain na kha lout do a ne song taung yu a le me da ma me chwe chwe chu chu ne ja bo twa so yin lo na chain na kha lout pumu chu sa ka ma ya ba me ya du long gan kai gan ne patat lo shin ya du long gan kai gan a tit lo kai na kaung ma de ya du tu long gan tu le ye ma hou ma de chaung ya du ha pyaung chwe ko atwa ya du pyaung mo atwa a kha a khe li de a ne nge chong wa da myu de ha mimi ko no da bau le lwen tu mya ye ma hou ma ha pyo so mu de ha la chaung sha mo de chaung ya du ha tat tin ta ta ma tat be sait dai ma cha phit ni tat ba de ba da yi imatan po mo chu sa a thauk tin lo kala phit de phaya da ya me ni lo kala ba da yi win mu saung da de me li yo ni lo kala bai sha myu phit ba de no da chaung တောက်ကြရရ17ရက်12ရက်13ရက်နေ့မှာအတော်လေးကိုညံ့ပါတယ်ခရီးဆိုင်ပါဒီနောက်ပိုင်းမှာသာအရေးကြီးတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကိုဆုံးဖြတ်စီလိုပါတယ်အဆဆရရအောင်မြင်စင်ပြေစီရအတွက်တောက်ကြသားသမီးတွေကလက်ရှိကာလအတွင်းမှာအကျိုးပေးတဲ့အယောင်နေနေဆိုရင်တော့အဝါယောင်နေနော်အနိုင်အနီယောင်နေအကျိုးပေးပါတယ်ထို့တူပဲအစိမ်းယောင်နေအညူယောင်နေအကျိုးပေးပါတယ်စင်ကျင်ပြရမှာတော့အပန်းယောင်နေအပြာယောင်နေမိုးပြာယောင်နေမိခိုးယောင်နေကိုတတိသာစင်ကျင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာနော်ဟုတ်ဒါကြောင့်အဆဆအရရအောင်မြင်စင်ပြေစီရအတွက်အဆဆအရရအောင်မြင်စင်ပြေစီရအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မိမိတို့ဟာမိမိတို့အနေနဲ့နော်မိမိတို့အောင်မြင်စင်ပြေစီဖို့အတွက်ရှင်ဥပဂုတ်တာကိုဟာလားရှင်ဥပဂုတ်တာကိုရည်စုပြီးတော့ရည်ထဲမှာရှိတဲ့ဖရာကိုနော်ရည်စုပြီးတော့ဟာလားအလူဒါနာလောက်တာမျိုးဟာလားအလူဒါနာတစ်ခုခုလောက်တာမျိုးဖြစ်စီနော်ဝါဖောင်ဟာလားဝါဖောင်မျိုးတာမျိုးတွေဖြစ်စီအစိုးတွေကိုလွတ်ထွက်သွားစီကိုမိမိအနေနဲ့စီစဉ်မျောလွင့်နေတော့ဟာလားစီစဉ်မျောလွင့်နေတော့ရည်ချောင်းရည်ကန်နေမှာမိမိရဲ့အမိနာမရည်တာမျိုးအဝယ်စားကိုရေမျောတာမျိုးလုံလိုက်ရင်ကောင်းမှာပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာနော်အဆဆရရအောင်မြင်စင်ပြေစီရလိုရာမှုပြုမှုဆောင်ရွက်တိုင်းမှာလိုရာမှုစုမှုဆောင်ရွက်တိုင်းမှာအောင်မြင်အစင်ပြေစီရအတွက်မိမိတို့ဟာမိမိတို့ရဲ့ဟာလားအဆဆရရအောင်မြင်စင်ပြေစီဖို့မိမိရဲ့ခေါင်းအောက်မှာစာရွက်ဖြူလေးနဲ့ဖြစ်ဖြစ်မိမိတို့လိုရာဖြစ်စီဖို့အတွက်လိုရာအကြောင်းလေးကိုကောင်းသောလိုရာဆန္ဒလေးကိုစာရွက်ဖြူလေးနဲ့ရေးခေါင်းအောက်ကိုထားပြီးတော့ emission ပေါ့ဟိုစိတ်ကူးရင်ပြီးအိတ်တာမျိုးတွေးတာမျိုးဟောငါအိတ်တဲ့အခါဒါလေးကအောင်မြင်စင်ပြေမှာပဲဆိုတဲ့အတွေးလေးနဲ့အိတ်ဆိုင်ရင်အောင်မြင်ခြင်းနေစီကိုမိမိရှိကိုတွန်းပို့သွားမှာအတေချာပဲဖြစ်တယ်။အရာရာအောင်မြင်စင်ပြေစီလိုရင်အတွက်အတိတ်ကံဝင်လို့တဲ့သူတွေအနေနဲ့ကတော့ဟာလားအတိတ်ကံဝင်လို့တဲ့သူတွေအနေနဲ့အတိတ်ကံဝင်လိုက်ပါ။အရင်ကြီးကဟိုဝင်လို့တဲ့အတိတ်ကံကတော့ဆရာကတော့ချစ်ချစ်ဝူးဝူးမပေးပါဘူးနော်။ဟုတ်လား။ဗုဒ္ဓဂုဏ်တော်နန္တော်တရက်ပဋိစိတ်ပေးပါ။ဓမ္မဂုဏ်တော်နန္တော်တရက်နဲ့အနန္တော်နန္တာ၅ပါးကို၅ရက်တတိတိတ်ရည်စုပြီးတော့အတိတ်ကံဝင်ပေးပါကအောင်မြင်ပါမယ်။အခက်အခဲအကြအတဲတွေအရင်ကိုပြစ်နေတဲ့သူတွေအနေနဲ့ဆိုရင်တော့အစင်ပြေအောင်မြင်စေရအတွက်မိမိရဲ့မိခင်ဖခင်ကိုထလာတီချင်း၅ပါးနဲ့မိမိတတ်နိုင်သောအရာလေးနဲ့ဝိရှာဥပွားပြီးဆူတောင်းလာရင်ကန်စာတာလေးတလန်းပြီးရုံးကန်လွတ်မြောက်သွားပါမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဆရာကပြောရင်းနဲ့ဆရာငယ်မိပါလေအားလုံးတောက်ကြတာသမီးတွေအားလုံးเนาะအဆက်ဆက်ရရအောင်မြင်တိုးတက်လို့เนาะ
ล่ะตุ๊ดลีลีก้องเจี้ยนอาภิอาภิปั่นใส่บาสิรู้สิอ่ะสุดตองเนี่ยอะคู่ตะคายောက်สิลาดาก็တော့สนิทาละมีดิเล่ဖြစ်ပါတယ်เนาะสนิทดิปั่นสิอ่ะกูเนาะซสนิทดิปั่นสิอ่ะกูเช็ดไปว่าจะบอกครับเนี่ยเนาะสนิทดิอ่ะงุยกันหมูอารมณ์ล่ะว่าครับเนี่ยเนาะอ๋อဟုတ်ပါတယ်တောက်ကြရီအတွက်အကျိုးပေးတဲ့ကဏ္ဍကနှစ်ကဏ္ဍသုံးကဏ္ဍခုနှစ်ကဏ္ဍကိုးကဏ္ဍအကျိုးပေးပါတယ်เนาะတောက်ကြရီ ด้วยอโจบี้ได้กันนั้นน่ะนี่กันนั้นตรงกันนั้นคนนี่กันนั้นอโจบี้บาเลยเนาะอโจบี้ไม่บี้ได้กันนั้นฮะนี่กันนั้นตรงกันนั้นคนนี่กันนั้นอโจบี้บาเลยเนาะอโจบี้ไม่บี้ได้กันนั้นฮะนี่กันนั้นตรงกันนั้นคนนี่กันนั้นอโจบี้บาเลยเนาะอโจบี้ไม่บี้ได้กันนั้นฮะนี่กันนั้นตรงกันนั้นคนนี่กันนั้นอโจบี้บาเลยเนาะอโจบี้ไม่บี้ได้กันนั้นฮะนี่กันนั้นตรงกันนั้นคนนี่กันนั้นอโจบี้บาเลยเนาะอโจบี้ไม่บี้ได้กันนั้นฮะนี่กันนั้นต
ตัวเนี่ยเนี่ยเนาะอย่างจีโก้ใส่ชนะเปลี่ยนชั้นมาไม่พิจารณาเลยค่ะกูกูรันคันซ่ายามิตาจามุลอายาโกอสูเนี่ยเอาเช่นตัวเองตรงตัวเองส่งเสียดามิวกะบุมุกามุมก็ลาพิจารณาเนาะแล้วใช่ไหมสันนิษฐานมีเรื่องเนี่ยเนาะอย่างจีโก้ใส่ชนะเปลี่ยนชั้นมาไม่พิจารณาเลยค่ะกูกูรันคันซ่ายามิตาจามุลอายาโกอสูเนี่ยเอาเช่นตัวเองตรงตัวเองส่งเสียดามิวกะบุมุกามุมก็ลาพิจารณาเนาะแล้วใช่ไหมจามาเนี่ยพัฒนาเลยค่ะอุเนี่ยพัฒนาดาม
no. Mimi ye, longan jau, belok jau, simian sikan ni jau, mimi ha lesi ma malu apa, malu lado kalamiu, shubshie muku malu jendo kalamiu ku jungdui ni awal kami ano seni tata media. Lesi ma, jama ini pada lari ka, jama ini pada lari ka, ugaun ini pada damiu di, udin uma ini pada damiu di, wanpai ini pada damiu di, tadi dah senjeng bibu, lu apa ni, pida apa ni, no, dah jau. Mimi lo, mujikan ni pada lari kama. Mimi siapa, mugo etera tu tu tera ba, tu ma biawa ni, nukkan ni biawa mila dia kah, kongja mian damiu di. Siang hari mula, mesti kena pada yang kau tu ada nama gula, ni ni bego luar barai. Mesti kena pada yang, no, hala, mesti kena pada yang mimi ya, alu kisari cang, mui mana barai, no, hala, tu tu, tapi dah jenis mui kisari cang pisi, no, hala, mimi ya, pasang sah dasar dia aku ni cang pisi, mui ya, longan ni jangan ni mui luar barai, umai, longan kau ni pada lu, sah sih dia yang mui cang, satu longan ni cang, mui luar barai, umai. Barai kisari ni pada lu, tatami kisari ni pada lu, newi nengah jah barai sah ni pada lu, acubi barai, nengah jah kiri tuan longan ni. Acubi bar, no. Nengah jah kiri tuan ni pada ramu de, kiriun kiri tuan lomban de. Pada siang ni pada video acubi bar, le. Macam ni, no. Online show social media ni pada bimbing sesi mana saat ni, tong paulu ramu online show yang jenamu social media anak teman tak kuku, lawchen ni tu de. Atau alih titi panah online show asasi dia ni pada lo, keku toche lawkanya, kongsi kalap cepat de, no. Jadu lomban kainan ni pada ye. Yadu piao ramu de, yadu dota ramu de, cang ne piao ramu de, kiri tuan ramu de, cuma nine bar de. Nengah jah kiri tuan ni pada ye, di kalah, lesi mah cedu cusa. Lokai lu kau mana, no? Ti kasar lu kau mana? Ti bau nangka, miasa sih mana? Ti ne pada lu, hala, ngui ti ne pada lu. Lokai ni jangan ni tempo cacing alilu, ya sih mana? Di jawab sih mana, no? Tapi, tadami lu jenai tu dia, tadami ya sih si nai namu dia, tadami super namu dia, cuma nai mana? Oh, tadami ne pada lu, acubi namu dia, pinya ini pada lu, wanda ya, teri ni caya tapate. Tu dua swimiu tajen ni ya, tu sasa atau aku ni dia ya sih si nai mana? No, ni ku mau mana? Ya si canda sih ya, teri ni caya tapate. Eh maka oh. Saya beli orang, saya mila orang mana, saya sedia tenir orang, no, hala, betul tak? Eh, so, pemain saya jadi macam tu, senai lah, yang awak tu, seni macam biasa, no, saya tenir, betul tak? Naya jangan tu di kena lama down ni, no, jangan tu di biar, no, cuba hala, eh, betul tak? Naya jangan kiri tuan yang betul, cuba biar. Tu dua belas biasi lengan ni uang latar balik, eh, dong beri bokar lengan ni, kongsi lengan ni, no, fancy biasi dia, lah, kong biasi dia uang latar balik, tu dah. Asyik ini apa dah? Nida ini apa dah? Lu seni dalam ini adalah si kalah. Ini mana orang yang tahu kalah? Bang siapa pare? Ah, ini orang ini apa dah? Lu sih, nale mulu ya ramu dia. Lihat jasa ni meja ya. Sebab kah pemu di cuma naik pare. Sebab kah pemu di cuma naik pare. Seni siapa tahu kali? Jauh siapa ramu dia? Seni siapa ramu dia? Aneh ni. Siapa tadi kalah? Bang siapa dia? Tua ini orang ini apa dah? Biar saya senjeng bila. Lihat jaya luar mumu dia. Lihat jaya mesti yang luar tarik. Mujiz ke sari. Seni meja mesti yang show dah tu. Show di sini. Kalau sih tahu luar pare kami. No, tu dua. Nampu ah, mungkin ni pada lu asyik jenah pada lu amakan kisah muri si tu lu saunya, mesti mahu, amu kisah ini makuni bane, no, aja ada akak ke, wenada bare, china saunen ni jawab tu, mungkin makau mahu kami anak kau usai sini, tadi tapi lu ajang siaga talang piocah lu bare, no,
ลูยงเนี่ยปัตตัยเนาะเจ้ากูด่าเนี่ยทูด่าမျိုးတွေငွေချင်းเนี่ยပတ်သက်လို့လိန်ခံရတာမျိုးတွေလက်ခံရတာမျိုးတွေကြုံကနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะဒါလေးကိုခရုစ်ထက်ဆိုင်စင်ပြပြီးလိုအပ်ပါတယ်အလုပ်ကိုင်းเนี่ยပတ်သက်လို့မကောင်းတဲ့အတက်ပညာတွေအတက်ခိုက်တွေကြုံအတက်တာမျိုးကြောက်ချတာမျိုးတွေကြုံအတက်တဲ့အတွက်အနေငယ်တော့စိတ်တွေပြားစရာဝေဝါစရာအနေငယ်တော့ဖြစ်တာပေါ့ခင်ဗျာเนาะတိုးတော်
Mimi ni ni, si ini pada lari akama. Jika buat ni berkau mula, ini awam pun ini berkau mula. Di rumah sumpah ya lah, mula itu dua biru nak kuat nak kuat. Pilih dah doa lah, bangsa pilih dua si malu. No, siapa ini awam jalan mula ku, ku biola. No, ini awam berjuwa malu lu berjuwa ulu lu berjuwa malu lu santang ini ni. Besar dia tu ya akak, mula. Macam di rumah wiha pilih dah doa lah, bangsa pilih balik. Dan ia pilih buat yang sama le, si tunggu. Ya, amu sama le, biar dia bawa na. Eh, so, di luar mungkin dia bawa ni. No, tajam. No, tu tu pun, sumpah cakap tak kuku. Kali ayah tahu pun tak kuku. Jubir, sumpah cakap lagi. Oh, siapa ni? Pada lari akam. Lasi kalau mah, oh, siapa ni? Pada lari akam. Eh, saud amuri, eh, yang amuri, eh, biar amuri. Ajo bi bade. Tuh, amakan kisari, amu kisari, amu kisari, asyushin kisari. Doa kuni yang mati mana? Hala. Oh, mida suka sari lengan ni betul. Ayah aku uzi usang lada muri, biasa lada muri. Emada aneh sih, do kalau aku seni datang muri jom dia balik. Mungkin ni betul. Kebe biasa biasa lada nak bumbu kau membalik mekamia. No, tu tu me. Alu memian dia memian pi memian pi dah balik. Alu siapa ni dia tu dia. Dia lada yang nunu, lada xiao nunu ni. Ya sih buat apa? Alu memian dia memian pi memian do kalau pi de. Nengah jaga itu apa dah sah? Ne betul satu lada muri, dua lada muri. Acuhi atau ku ya sih di mana? Neuika double lada tata muri ne betul acuhi balik. Biar ini betul lagi. Kerana aku awam yang tontau me kalau pi siapa pi de. Awam yang jenis tontau jenis ni ya sih di mana? Di jawa pi balik. Kain kana bagi bapu beri beri dah muri ne betul. Ini mata ada kaum musir. Ati jawa pi balik. Kamiya no. Mungkin ini betul yang no. Mungkin ha, nak ukah dah bumbu biru, biasa orang mula, cuma dapat ni, no, hala, kongui ni bu, lumau ni ada dua, mui masih bu, lu apa ni, no, kongui ni bu, lumau ni ada dua, mui masih bu, lu apa ni, mui jika ni pada yang kongui ni bu, lumau ni akan ada dapat ni dua, mui jika ni pada lu masih bu, mengabu, mui jika ni pada lain masih bu, mengabu, lu apa ni, no, kali ayat tahu bangku, ya si zinya lunga, ayat ya si zinya lunga. Mimi do ni ne, no sah saya ya, asin biasa yang tua. Mimi do ya, kalau kandi ya ni ni dia tu dia, kandi ni dia tu dia, kakek si ni dia tu dia ni. Mimi do ya ni saya pungji jang tu mahuk, kalau tu mesti dia jang pada isi yang tak kuku bima. Ho, jop jop biramu, tapi asin le biramu, di rumah kuku tu kuku ni. Awamnya mudi ya si biu, asin biu mudi ya si si ma. Ati jawab si mana kamyah. No kandi ya ya tau bani, kandi sah tu dah lah si bami. Lu ya mudi mudi sahaja dia karai ma. Nyesu biar aku ngaji cak. Tumah, nana ngapa aku Yesus biro ucap, wedua tua baga, sudang tua baga, awam ni SMP naik barai kami ano, ayah SMP si ni alunga, kakek muda su enggan ye betul nasho, si dia mu besa poni dia tu dia dua do, joya ne enggan ku lepas sabi bu luar barai, joya enggan lepas sabu, wawung wadua sada luli be, sasam biar negarori kokai ne banyak kuiku abam biasa mau no, dilo nyuri korbi sada mula kuku kuku, lima no joya enggan lepas sada kuku dan lulu yari ayari ku siang hepi dia mati nawa le, joya enggan lepas sabi bu luar barai. Ayah Yasin bi awam yang siang tua. Ayah Yasin bi awam yang siang tua. Adik yang wen luar tu dia nenek asas saya awam yang siang tua. Arahan tadi, arahan tadi, arahan tadi tu tak pergi ku. Siapa? Dasu awam yang jenah tu dah sini Yasin siapa me? Isteri dah lama. Asu masih kau muncin le. Awam yang jenah Yasin siang lama. Asas saya awam yang jenah Yasin bi jenah tu dah sini Yasin siang tua. Seni tata mili nenek, mimi nenek. Ata jitu, mimi je ata jitu. Apa apa hari ku? Auto tu mahu ti tercium lagi ba. Rasul ini kandia ya tahu bani. Auto tu mahu ti tercium lagi ba. Rasul ini kandia ya tahu bani. Ya si biar asimpi awamnya tua si ma. Adi jawab pi dia sura jang siaga biar ini. Ajo pi dia ayam ni ni ni. Ani yang apa yang asin yang ni ajo pi bani. Ajo ma pi dia ayam ni ni ni. Jatui yang awal yang ni ajo ma pi bau. Sui wei nama kau ma bu. Sui wei nama mati ma bu. Mujik kanya kakek. Jadi dah balik memi ini mana naik esok di naik apa ada jadian ni itu ayam itu biasa ni itu ayam itu disini sembuh pun luar balik ayah ayah awam ini asin bi jadi ya si si yang dua aju bi ya kena akhir hari ini nak tung kena show kena kon kena ku kena aju bi balik aju mabi ya kena akhir hari ini ni ada ti kena ni kena ini aku aju mabi bawa apa apa sih amal ini okay kon apa sih ba ayah ayah awam ini asin bi jadi dua tak sih ya si si yang dua memi lo ni nak
Hala asa sa ya ya, awmi SMP yasi zia dua. Mimi do eh ya, hala. Hala asa sa ya ya, awmi SMP zia dua. Mimi do eh ya, mana ni mahu masih dia. Niaw mian tu mahu koko benda. Jauh zon nama ni ko tau doyin nak kuat ludan bi dia ha, sudah lai ba. Awmi mudi alili curi yasi nama suraya jangpio ini. Siang ni mibar dia takaro. Siaga seni dalam media dua. Dapat dah, saya dah kan sahaja kan jemaah khusus nampak barai. Seni dalam ini dia alam awam mimu lili bayi sambil awam mimu bapang terhadap usang jawab si jang siaga sudang bini. Di ni malu sedaya kan ibu do nasi yang ni ati nasi yang ni. Jesus, may I take